الحمد لله عالم السر والجهر، قاصم الجبابرة بالعز والقهر، محصي قطرات الماء وهو يجري في النهر، فضل بعض المخلوقات على بعض، المتوحد بإدرار رزقه، القديم فالسبق لسبقه، الكريم فما قام مخلوق بحقه، عالم بسر العبد وسامع نطقه، ومجازيه على عيبه وذنبه وكذبه وصدقه، المالك القهار فالكل في أسرار رقه، الحليم الستار فالخلق في ظل رفقه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن قائدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وعبد الله حق عبادته حتى أتاه اليقين من ربه، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي الخاطئة المذنبة بتقوى الله، وأحثكم على طاعته، وأحذركم وبال عصيانه، وأستفتح بالذي هو خير، فخير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدث بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أخوة الإيمان والعقيدة، ثلاث كفارات. Gelê misilmanan me îna berê me got sê tişt gunê te pozmîş dikin. Îsbaxul wudû we întîzarus selatî ba'des selah fezalikumur ribat fezalikumur ribat. Welyewm selâthun derecat yerfe'u derecatek indallahi subhanehu we teala. Hîr jî sê tişt derecê te li cem Xwedê Teala radikin. أشياء لا تتطلب منا إلا قليلا من العمل، ما هي؟ لنسمع من حبيب الله محمد صلى الله عليه وسلم. يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة غرفا يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها، أعد الله لمن؟ Ê Pêxember aleyhî selatu weselam gelê misilmanan dibêje, Înne fîl cennetî ğurefen, Di cennetê de hinek ğuref hene, mal hene, ser û binî xwe gij hev ve dixewinin. Limen hiye ya Resûlallah? Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Limen at'ame ta'am ve efşe selam ve salla bil leyli wen nasu niyam. Dibê van cenneta ji kê re? Dibê ku îhanî nan da feqîran û îhanî silav li kê da, kê nas kir û kê nas nekir silav lê da û îhanî bi şevê nîşev rabûn nimî kir. Ît'amut te'am gelê misilmanan Inne ît'amut te'am amelun min e'zemil qurubat we e'zemul hesenat. Qale Nebiyyu sallallahu aleyhi we sellem li Suheyb radiyallahu anhu xiyarukum men at'amet te'am. Dibê Pêxember aleyhi selatu we selam Suheyb ra got sehabiya kira got ku ê hanî nêv we dayî rindî şebab ku ew yî hanî ku feqîrekî bi nan bike. Yêtîmekî bi nan bike. Yekî mihtac bi nan kir, ewa Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ew însanê ku ti emel binî wî ji emelî çêtir tune. Umer dibê radiyallahu anhu dibê çi, Zukire lî ennel e'male tetebaha ey tetefaxer. Dibê Umer dibêje, Dê min bihîstî ku eno e'malê binî Ademan gişkî tetefaxer, binî guna însanek ji însanek dibê ez te çêtir im. Emel dibê rê qiyametê gişkî dibêjin, ew dibê ez ê rind im, ew dibê te wê rind im, feteqûlu sedeqe ene efdelukum. Feteqûlu sedeqe ene efdelukum, dibê sedeqe dibê ez ê hanî ser gişkiya re me gelê misilmanan. Ve mehma qelle ve sexur feinnehu yuazzim indallahi subhanehu ve teala hîne teshibuhu niyyetu salihe. Gelê misilmanan welew luqmak bû, welew xurmak bû bes bi şert, En yekûne niyeteke saliheten lillahi subhanehu ve teala, en la yekûne fîha medhun ve senâun minen nas. Yanî bira ne rê balê te. Eno emel çiqas çûk e li cem te bes dibe li cem Xwedê Teala mezin be. Welew Pêxember aleyhî selatu weselam dê luqmak be. Welew temra ku hîne yeshebuha nîyetu salîhe. Wê çaxê nîyetê dilî te, meqsedê dilî te eno rizayê Xwedê Teala bû, ew luqmê te, ew xurmê te li cem Xwedê Teala qasî cebelekî. Em bibîsin Pêxember aleyhî selatu weselam çi dibêje? Dibê Innallah le yurebbi li ehedikum temre we luqme, temre we luqme, kema yurebbi ehedukum fuluwe ey fasîle ey sigarul xeylî wel îbil. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Wan ji to nolî hêştirekî çûk xwedî dikin, zarekî çûk tiştekî heywanekî xwedî dikin mezin dikin û dê dikişînin. Dî Xwedê Teala welew wî qiyametê de te welew xurmak dabe bûy Xwedê Teala welew luqmak, nanek, dabe feqîrekî, yetîmekî, dibê Xwedê Teala ji te re dide ser hevdi. Binî ku tu perê xwe dikî bengê ji roke teng re dihêlînî, ew luqmê tu li dinyayê feqîrekî dî. Sîwiyak bû, yetîmek bû, cîranekî te bû, heqî nî li cem tune bû. Te dayekê Xwedê Teala ji te re dide ser hev, dike bengê Xwedê Teala dem bengê dinê. Bengê dinê tu jê kaş dikî xelas dibe. Li wê dinê ku tu darî tu dinêrî, Ya Reb min luqmak da, Ya Reb min xurmak da vaj min re ji giştî li ku da. Wê Xwedê Teala min te re bêje ente teteamelu ma'el kerîm. Ti bi min re dişixulî bi Xwedê Teala re, ne bi mexlûqan re. Te luqmak da min ez kê hezar taqî li te vegerînime. Gelê misilmanan Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kullu mri'in fî zilli sedeqetihî yewmel qiyame. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Her însanek rê qiyametê sê sedeqê xwe de rûniştî. Sê sedeqê xwe de rûniştiye. Sehabiyekî ba'dema semi'a hazel kelam min Habîbillahî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fekâne lâ yuhti'uhu yewmun illa tasaddaqa bi ke'ketin ew basala. Sehabiyekî cem Muhammed aleyhi selatu ve selam rûnişt. Got ba'dî va kelamê Pêxember bihîst aleyhi selatu ve selam ino her însanek rê qiyametê yewme tednu şemsu min ru'usil xelaiq. Allahumma sturna yewmel qiyame ya Rab. Xwedê Teala li hifze me bike rok gihîştî mêjî di hindir de dikele ew însana sê sedeqeyê Xwedê rûniştî. Wî sehabî be'dî va kelama 20, Kâne lâ tuxti'uhu yewmun illa tasaddaqa bi ke'ke yanî zemanê wî yanî zemanê wî zemanî nanek derdixist ro ro û pîvazek derdixist bûyî Xwedê Teala sebî çi hesabê rê qiyametê kir. Xwedê Teala dibî yut'imûne ta'ame ala hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîra înnemâ nut'imukum liwechhillah. Înnemâ nut'imukum liwechhillah Va sedeqa, va rindiya, va tiştê em dikin ne li hêvê mexlûqekî me ku me tihemikin. Em dikin sebî xatirî wayî, sebî xatirî cennetî wayî. Gelê misilmanan gelek însan hene dibê heqê nên jî cem te nebin. Dibê tiştek pere jî cem te nebin. Rabbuna la yukellifu nefsen illa wus'aha fe in lem yekun ledeyke malun wela ta'am. Pêxember aleyhî selatu weselam dî fetebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Tew tiştekî te tune ha. Tew tiştekî nakî tebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Te însanek dî rû wek ken ehlen we sehlen, aleykum esselam we rehmetullahî we berekatuh bi wechên mubtesim, wechekî wî xweş sifetî birê xwe yê misilman da biken. Fî tebessumuke fî wecî exîke sedeqa. Fî kullî tekbîretin sedeqa. Fî kullî tehmîdetin sedeqa. Fî kullî tehlîletin sedeqa. Dînî me xêr e pir e. Bilivî du bi xêr te re dimeşê bes ka ku însanê vê ecrê gîk to bike gelê misilmanan. Ve îfşaus selam. Yeqûlu Allahu subhanehu ve teala, Ve îzâ huyîtum bi tehiyyetin feheyyû bi ehseni minhâ ew ruddûhâ. Xwedê Teala dibê yekî ku silavek li wer da, silavê yan binî î wî vegerîn yan ji wî çêtir vegerînin. Silave, silava Îslamê a li cem Xwedê Teala emre Pêxember aleyhî selatu we selam gotî bêjin, Esselamû aleykum we rahmetullahî we berekatûh. Va silava Îslametê gelê misilmanan ne sebah el xeyr, ne ku kelamê me cem ecnebiyan anî, cem kafiran anî. Selamun minallah, li cem Xwedê Teala emra Hebîbullah got nu me re bêje silava Xwedê, Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Yan çiqas ecrekî pir e em bimeşin û xêr bi me re dimeşê. Û va sewaba gişkî ne ji kesî re ji ummetê Muhammed aleyhî selatu we selam re ye. Pêxember aleyhî selatu we selam dê Innel mu'min îza leqiyel mu'min feselleme aleyh we exeze biyedî fesafahu tenatheret xetayahuma kema yetenather werequ şecer. Çi keramet e! Dibê însanî mu'min ku li hev rast hat, silav li hev da, dest dane destê hev, tetenatheru xetayahuma, ti her ku destê xwe bilivînî merhebe li hev da, Dibê gunê wan diweşin, binê pelgê daran diweşin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ez tiştekî wer re bêjim ku hûn ji hev hez bikin, La tedxulûnel cenne hetta tu'minû we la tu'minû hetta tehabû, ela edullukum ala şey'in îzâ fe'eltumûhû tehabebtum, efşû selame beynekum. Efşû selame beynekum Pêxember aleyhî selatu weselam dibê hûn dixwazin ji hev hez bikin û hezkirin nêv we de bela be we hev dibê Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Fe çiqas teqsîrî me di heqê dînî me de yî pir e wellahî. Lano însanek li yekî na hez nake berî xwe wî de dike. Silavê Xwedê lê nade, silav a Xwedê bide û teslîma Xwedê Teala ke. Bira werg ew însana ji te hez neke. Bira werg ji te xulamî ji wê hedefa te rizayê Xwedê Teala ne gelê misilmanan. Wel-derecetû thalîse indallahi gelê misilmanan qiyamul leyl. Nimî bi şev gelê misilmanan. We mehma teheddethna an qiyamil leyl we ba'dun nas yetekaselûne an qiyamî salatil fecr. Hinek em qala qiyamil leyl dikin himmetî hinekan e pir e û hinek jî nimî sibê bi wan giran e. Çiqas ferq mabênî însanan de pir e. Bes Xwedê Teala dibêje hel yestewî-llezîne ye'lemûne wellezîne la ye'lemûn. Îhanî zane û ên nizane bînî hev dibe. Vay xewel xwe diherîmnê tê nimî. Vay xewel xwe diherîmê cî germ diterikînê. Ma bînî îhanî ku radikeve heta saet neh û dehî sibê hînga radibe nimî xwe dike ma bînî hev dibe haşe wellahî haşe. Yeqûlullahu celle fî ulâ, Emmen huwe qânitun ânâ'el-leyli sâciden ve qâîmâ, yehzerul-âxire ve yercû rehmete rabbih, qul hel yestewî'l-lezîne ye'lemûne wel-lezîne lâ ye'lemûn. Xwedê Teala dî ma ew însanî bi şev rabû sicûdê û rukû'ê dike, dua dike, ji Xwedê Teala dixwaze, Ma binê ku însanî ku haca Xwedê Teala tune ma dibe? Na wellahî nabe gelê misilmanan. Seyyidul Xelq aleyhî selatu weselam dibêje, Aleykum bi qiyamul leyl fe innehu de'bus salihîne qeblekum. Dibê win bin win bin qiyamul leyl meterkînin ew de'ba salihîn a ew însanê berî we êhane rind riya wan e riya wan meterkînin. Ibn Hesen el-Basrî radiyallahu anhu çi dibêje ser ehlu qiyam el-leyl yeqûl hum ibadun xelew bir-Rehmanî fekesahum er-Rehmanu min nûrihî dibê ew îbad ne Xwedê Tealan ra bînî ku em bê rûniştin. Yanî ku ew însanî ku bi şev rabû di rik'et nimî xwe bike bana Xwedê Tealan ke Xwedê Teala nûrî xwe dide sufetî nûrî wî. Nûrî Xwedê Tealan dide sufetî wî. Însane mumeyez in wellahî. Sufetî wan va dinêrî kêfî te xweş dibe. Te hez dikî binêrî. Însane jî hene wellahî li cem me ne sufet va dinêrî rû wî day bêlî. Wellahî binê hev nabe hum îbadun xelew birrehmanî fekesahumur rehmanu min nûrihî. Niha tu li ser nimê sekinî Xwedê Teala nûrê xwe dide sufetî te. Wellahî yekî li dewletê ecnebî, li dewleteke ecnebî hevalekî yekî misilman bû yekî yahûdî bû, mesîhî bû. Çûne nimiya înê. Ê mesîhî got ez kel derva hêvê te bim. Got heta tu ji nimê înê derdikevî. Va qiseta şêx dibêje îslametî wî ji to bû. Bi xwe dibêje ji to em misilman bûn. Dibê ku ba'dî ew çûn nimiya înê ez jî li derva hêvê camê li derva hêvî wî bûm. Got wellahî me ew şexsa got min dî ji camê derket nimiya înê. Got min dî nûrek ji sufetî wî derket. Got ew nûra hate kete dilî min. Got min cî da wanî pê va nihêrî. Yaxî tu berî nimê kevî va ne sureta te bû. Suretî te ba'dî nimê xeyra nûra ketê kî. Va heqîqeta nûra Xwedê Teala ne. Nûrê Xwedê dixwaze dilî te keve. Berî sufetî te were huzûrê Xwedê Teala bisekin bi ilm û bi yeqîn û bi rica û minet gelê misilmanan. Wa em biqedînin bi va ebiyatê şi'r. Pir xweş e Elî bin Ebî Talib kerremallahu wechehu dibêje, I'mel li darin geden ridwanu xazinuha wel caru Ehmedu wel Rehmanu naşîha rehîquha yecrî fî mecarîha enharuha min lebenin musaffa we min eselin men yeşterî darel firdewsî bi rik'etin fî zelamil leylî yuhyîha. Dibêje bişuxul ji rokê re. Ku Xwedê Teala destê xwe cinnetek ji te re lê kir. Cîranê te Muhammed aleyhî selatu we selam e. Cîranê te Muhammed aleyhî selatu we selam e. Hêngiv jî binê çayê avê dimeşê ye. Va ne ji Xwedê goyîhanî radikevê re ye. Hêngiv binê çayê avê dimeşê ye. Va ne ji binê îhanî ku îhanî raketiriye ye. Va îhanî ku Xwedê Teala nas kiriye, va îhanî ku xewê şevan xwe hêrimandiye. Gelê misilmanan va emela, va tiştana emel ne besît in, tiştekî ji me naxwaze, îbara an yeqîn billahî subhanehu we teala, fe Allahumma ec'alna mimmen yestemi'ûne el-qewle feyettebi'ûne ehseneh, Allahumma la teda'na fî gamreh we la te'xudna ala garreh we la tec'alna minel gafilîn, aqulu qewlî hâzâ we estagfirullahel azîme lî we lekum festagfirûhu feya fewzel mustagfirîn, estagfirullah. الحمد لله عالم السر والجهر قاصم الجبابرة بالعز والقهر محصي قطرات الماء وهو يجري في النهر فضل بعض المخلوقات على بعض المتوحد بإدرار رزقه القديم فالسبق لسبقه الكريم فما قام مخلوق بحقه عالم بسر العبد وسامع نطقه ومجازيه على عيبه وذنبه وكذبه وصدقه المالك القهار فالكل في أسرار رقه الحليم الستار فالخلق في ظل رفقه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن قائدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وعبد الله حق عبادته حتى أتاه اليقين من ربه صلوات ربي وسلامه عليه أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي الخاطئة المذنبة بتقوى الله وأحثكم على طاعته وأحذركم وبال عصيانه وأستفتع بالذي وخير فخير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أخوة الإيمان والعقيدة ثلاث كفارات Gelê misilmanan me îna berê me got sê tişt gunê te pozmîş dikin, Îsbaxul wudû we întîzarus selatî ba'des selah fezalikumur ribat fezalikumur ribat we liyewm selâthun derecat yerfe'u derecatek indallahi subhanehu we teala. Hîr ji sê tişt derecê te li cem Xwedê Teala radikin. Eşya'un la tetetallabu minna illa qelilen minel amel. Ma hiye linesma' min habibillahi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Yequlul habibu sallallahu aleyhi ve sellem, İnne fil cenneti gurafen yura zahiruha min batiniha ve batinuha min zahiriha. E'addallahu limen. Dê Pêxember aleyhî selatu we selam gelê misilmanan dibêje, Înne fîl cennetî gurafen, Di cinnetê de hinek gurf hene, mal hene, ser û binî xwe gij hev ve dixewinin. Limen hiye ya Resûlallah? Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Limen at'ame ta'am we efşe selam we salla bil leyli wen nasu niyam. Dibê van cenneta ji kê re? Dibê ku îhanî nan da feqîran û îhanî silav li kê da, kê nas kir û kê nas nekir silav lê da. Wî hanî bi şevê nîşev rabûn nimî kir. Ît'am û-ta'am gelê misilmanan, Inne ît'am û-ta'am amelun min e'zemil qurubat we e'zemul hesenat. Qale Nebiyyu sallallahu aleyhi we sellem li Suheyb radiyallahu anhu, Xiyarukum men et'ame ta'am. Dibê Pêxember aleyhi selatu we selam Suheyb ra got sehabiya ki ra got, Got ê hanî nêv we dayî rindî şebab, got ew yê hanî got feqîrekî bi nan bike, yêtîmekî bi nan bike, yekî mihtac bi nan kir, ewa Pêxember aleyhi selatu we selam dibê ew însanê got ti emel binî wî ji emelî çêtir tune. Umer dibê radiyallahu anhu dibê çi? Zukire li enne el-a'male tetebaha ey tetefaxer. Dibê Umer dibêje, Dê min bihîstê ku enno e'malê binî ademan gişkî tetefaxer, binî guna însanek ji însanek dibê ez te çêtir im. Emel dibê rê qiyametê gişkî dibêjin, ew dibê ez ê rind im, ew dibê te we rind im, feteqûlu sedeqe ene efdelukum. Feteqûlu sedeqe ene efdelukum, dibê sedeqe dibê ez ê hanî ser gişkiya re me gelê misilmanan. Ve mehma qelle ve sexur feinnehu yuazzim indallahi subhanehu ve teala hîne teshibuhu niyyetu salihe. Gelê misilmanan welew luqmak bû, welew xurmak bû, bes bi şert, En yekûne niyeteke saliheten lillahi subhanehu ve teala, en la yekûne fîha medhun ve senâun minen nas. Yanî bira ne rê balê te, eno emel çiqas çûke li cem te bes dibe li cem Xwedê Teala mezin be. Welew Pêxember aleyhî selatu ve selam dê luqmak be, welew temra ku hîne yeshebuha niyyetu salihe, wê çaxê niyetê dilî te, meqsedê dilî te eno rizayê Xwedê Teala bû, ew luqmê te, ew xurmê te li cem Xwedê Teala qasî cebelekî. Em bibîsin Pêxember aleyhî selatu we selam çi dibêje, dibê Innallah le yurebbî li ehedikum temre we luqme, temre we luqme. Kema yurebbî ehedukum fuluwe ey fasîle ey sigarul xeylî wel îbil. Pêxember aleyhî selatu we selam dibêje, Wan ji to nolî hêştirekî çûk xwedî dikin, zarekî çûk tiştekî heywanekî xwedî dikin mezin dikin û dê dikişînin. Dê Xwedê Teala welew wê qiyametê de te welew xurmak dabe bûy Xwedê Teala, welew luqmak, nanek dabe feqîrekî, yêtîmekî, Dibê Xwedê Teala ji te re dide ser hev di. Binê ku tu perê xwe dikî bengê ji roke teng re dihêlînî, ew luqmê tu li dinyayê feqîrekî dî. Sêwiyak bû, yêtîmek bû, cîranekî te bû, heqî nê li cem te nebû, te dayekî Xwedê Teala ji te re dide ser hev, dike bengê Xwedê Teala dem bengê dinê. Bengê dinê tu jê kaş dikî xelas dibe. Li wê dinê ku tu darî tu dinêrî, Ya Reb min luqmak da. Ya Reb min xurmak da vaj min re ji giştî ku da. Wê Xwedê Teala min te re bêje ente teteamelu ma'el kerîm. Ti bi min re dişixulî bi Xwedê Teala re ne bi mexlûqan re. Te luqmak da min ez kê hezar taqî li te vegerînime. Gelê misilmanan Pêxember aleyhî selatu we selam dibêje, Kullu mri'in fî zilli sedeqetihî yewmel qiyame. Pêxember aleyhî selatu we selam dibêje, Her însanek rê qiyametê sê sedeqê xwe de rûniştî. Sê sedeqê xwe de rûniştiye. Sehabiyekî ba'dema semi'a hazel kelam min Habîbillahî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fekâne lâ yuhti'uhu yewmun illa tasaddaqa bi ke'ketin ew basala. Sehabiyekî cem Muhammed aleyhi selatu ve selam rûnişt. Got ba'dî va kelamê Pêxember bihîst aleyhî selatu ve selam eno her însanek rê qiyametê yewme tednu şemsu min ruûsil xelaiq. Allahumma esturna yewmel qiyame ya Rab. Xwedê Teala li hifze me bike rû gihîştî mêjî di hindir de dikele ew însana sê sedeqeyê Xwedê rûniştî. Wî sehabî be'dî va kelama bihîst, Kâne lâ tuxti'uhu yewmun illa teseddeqe bi ke'ke, yanî zemanê wî de, yanî zemanê wî zemanî nanek derdixist rû rû û pîvazek derdixist bûyî Xwedê Teala sebî çi hesabê rê qiyametê kir. Xwedê Teala dibî, Yut'imûne t-ta'ame ala hubbihi miskînen we yetîmen we esîra înnemâ nut'imukum liwechhillah. Înnemâ nut'imukum liwechhillah. Va sedeqa, va rindiya, va tiştê em dikin ne li hêvê mexlûqekî me ku methe me kin. Em dikin sebî xatirî wayî, sebî xatirî cenetî wayî. Gelê misilmanan gelek însan hene dibê heqê nên jî cemtir nebin. Dibê tiştek pere jî cemtir nebin. Rabbuna la yukellifu nefsen illa wus'aha fe in lem yekun ledeyke malun wela ta'am. Pêxember aleyhî selatu weselam dî fetebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Tew tiştekî te tune ha. Tew tiştekî nakî tebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Te însanek dî rû wek ken ehlen we sehlen, aleykum esselam we rehmetullahî we berekatuh bi wechên mubtesim, wechekî wî xweş sifetî birê xwe yê misilman da biken. Fî tebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Fî kullî tekbîretin sedeqa. Fî kullî tehmîdetin sedeqa. Fî kullî tehlîletin sedeqa. Dînî me xêr e pir e. Bilivî du bi xêr te re dimeşê. Bes ka ku însanê vê ecrî gîkto bike gelê misilmanan. Ve îfşaus selam. Yeqûlu Allahu subhanehu ve teala, Ve îzâ huyîtum bi tehiyyetin feheyyû bi ehseni minhâ ew ruddûhâ. Xwedê Teala dibê yekî ku silavek li wer da, silavê yan bînî î wî vegerîn yan ji wî çêtir vegerînin. Silave, silava Îslamê a li cem Xwedê Teala emre Pêxember aleyhî selatu we selam gotî bêjin, Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Va silava îslametê gelê misilmanan ne sebah el xeyr, ne ku kelamê me cem ecnebiyan anî, cem kafiran anî, selamun minallah, li cem Xwedê Tealan emre Hebîbullah ku enu me re bêje silava Xwedê, Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Yan çiqas ecrekî pir e em bimeşin û xêr bi me re dimeşê. Û va sewaba gişkî ne ji kesî re ji ummetê Muhammed aleyhî selatu we selam re ye. Pêxember aleyhî selatu we selam dê Innel mu'min îzâ leqiyel mu'min feselleme aleyh we exeze biyedî fesafehû tenâseret xetayâhumâ kemâ yetenâseru werequş şecer. Çi keramet e! Dibî însanî mumin ku li hev rast hat, silav li hev da, dest dane destê hev, tetenaseru xetayahuma, tu her ku destê xwe bilivînî merhebe li hev da, dibî gunê wan diweşin, binê pelgê daran diweşin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ez tiştekî wer re bêjim ku hûn ji hev hez bikin, La tedxulûnel cenne hetta tu'minu. Wela tu'minu heta tehabu, ela edullukum ala şey'in iza fealtumuhu tehabebtum, efşu selame beynekum. Efşu selame beynekum Pêxember aleyhî selatu weselam divê hûn dixwazin ji hev hez bikin û hezkirin nêva de bela be we hev dibî Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Fe çiqas teqsîrî me di heqê dînî me de yî pir e wellahî. Lano însanek li yekî na hez nake berî xwe wî de dike. Silavê Xwedê lê nade, silav a Xwedê bide û teslîma Xwedê Teala ke. Bira werg ew însana ji te hez neke. Bira werg ji te xulamî ji wê hedefa te rizayê Xwedê Teala ne gelê misilmanan. Welderecetû thalîse indallah gelê misilmanan qiyamul leyl. Nimî bi şev gelê misilmanan. Ve mehma teheddesna an qiyamil leyl ve ba'dun nas yetekaselûne an qiyamî salatil fecr. Hinek em qala qiyamil leyl dikin himmetî hinekan e pir e û hinek jî nimî sibê bi wan giran e. Çiqas ferq mabênî însanan de pir e. Bes Xwedê Teala dibêje hel yestewî llezîne ye'lemûne wellezîne la ye'lemûn. Îhanî zane û ên nizane binî hev dibe. Vay xewel xwe diherîmnê tê nimî. Vay xewel xwe diherîmê cî germ diterikînê. Ma binî îhanî ku radikeve heta saet neh û dehî sibê hînga radibe nimî xwe dike ma binî hev dibe haşe wellahî haşe. Yeqûlu Allahu celle fî ulâ, Emmen huwe qânitun ânâ'el leyli sâciden ve qâîmâ, yehzerul âxire ve yercû rehmete rabbih, qul hel yestewîllezîne ye'lemûne wellezîne lâ ye'lemûn. Xwedê Teala dî ma ew însanî bi şev rabû sicûdê û rukû'ê dike, dua dike, ji Xwedê Teala dixwaze, Ma binî ku însanî ku haca Xwedê Teala tune ma dibe na wellahî nabe gelê misilmanan. Seyyidul Xelq aleyhî selatu weselam dibêje, Aleykum bi qiyamul leyl fe innehu de'bus salihîne qeblekum. Dibê win bin win bin qiyamul leyl meterkînin ew de'ba. Salihîna ew însanê berî we ê hane rind riya wan e riya wan me terkînin. Ibn Hesen el-Basrî radiyallahu anhu çi dibêje ser ehlu qiyam el-leyl yeqûl hum îbadun xelew bir-Rehmanî fekesahum er-Rehmanu min nûrihî dibê ew îbad ne Xwedê Tealan ra bînî ku em bê rûniştin. Yanî ku ew însanî ku bi şev rabû di rik'et nimî xwe bike, bana Xwedê Tealan ke, Xwedê Teala nûrî xwe dide sufetî nûrî wî. Nûrî Xwedê Tealan dide sufetî wî. Însane mumeyez in wellahî. Sufetî wan va dinêrî kêfî te xweş dibe. Te hez dikî birêrî. Însane jî hene wellahî li cem me ne sufet va dinêrî rû wî day bêlî. Wellahî bînê hev nabe hum îbadun xelew birrehmanî fekesahumur rehmanu min nûrihî Niha tu li ser nimê sekinî Xwedê Teala nûrê xwe dide sifetî te. Wellahî yekî li dewletê ecnebî li dewleteke ecnebî hevalekî yekî misilman bû yekî yahûdî bû mesîhî bû çûne nimiya înê. Ê mesîhî got ez kel derva hêvê te bim got heta tu ji nimê înê derdikevî. Va qiseta şêx dibêje îslametî wî ji to bû. Bi xwe dibêje ji to em misilman bûn. Dibê ku ba'dî ew çûn nimêya înê ez jî li derva hêvê camê li derva hêvî wî bûm. Got wellahî me ew şexsa ku min dî ji camê derket nimêya înê got min dî nûrek ji sifetî wî derket. Got ew nûra hate kete dilî min. Got min cida wanî pê va nihêrî. Yaxî tu berî nimê kevî va ne sureta te bû. Suretî te ba'dî nimê xeyra nûra ketê kî. Va heqîqeta nûra Xwedê Teala ne. Nûrê Xwedê dixwaze dilî te keve. Berî sufetî te were huzûrê Xwedê Teala bisekin bi ilm û bi yeqîn û bi rica û minet gelê misilmanan. Wa em biqedînin bi va ebiyatê şi'r. Pir xweş e Elî bin Ebî Talib kerremallahu wechehu dibêje, I'mel li darin geden ridwanu xazinuha wel caru Ehmedu wel rehmanu naşîha rehîquha yecrî fî mecarîha enharuha min lebenin musaffa we min eselin men yeşterî darel firdewsî bi rik'etin fî zelamil leylî yuhyîha. Dibêje bişuxul ji rokê re. Got Xwedê Teala destê xwe cinnetek ji te re lê kir. Cîranê te Muhammed aleyhî selatu we selam e. Cîranê te Muhammed aleyhî selatu we selam e. Hêngiv jî binê çayê avê dimeşê ye. Va ne ji Xwedê ku îhanî radikevê re ye. Hêngiv binê çayê avê dimeşê ye. Va ne ji binê îhanî ku îhanî raketiriye ye. Va îhanî ku Xwedê Teala nas kiriye. Va îhanî ku xewê şevan xwe hêrimandiye. Gelê misilmanan va emela, va tiştana emel ne besît in, tiştekî ji me naxwaze, îbara en yeqîn billahî subhanehu we teala, fe Allahumma ec'alna mimmen yestemi'ûne el-qewle feyettebi'ûne ehseneh, Allahumma la teda'na fî gamreh we la te'xudna ala garreh we la tec'alna minel gafilîn, aqulu qewlî hâzâ we estagfirullahel azîme lî we lekum festagfirûhu feya fewzel mustagfirîn, estagfirullah. الحمد لله عالم السر والجهر قاصم الجبابرة بالعز والقهر محصي قطرات الماء وهو يجري في النهر فضل بعض المخلوقات على بعض المتوحد بإدرار رزقه القديم فالسبق لسبقه الكريم فما قام مخلوق بحقه عالم بسر العبد وسامع نطقه ومجازيه على عيبه وذنبه وكذبه وصدقه المالك القهار فالكل في أسرار رقه الحليم الستار فالخلق في ظل رفقه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن قائدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وعبد الله حق عبادته حتى أتاه اليقين من ربه صلوات ربي وسلامه عليه أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي الخاطئة المذنبة بتقوى الله وأحثكم على طاعته. طاعته وأحذركم وبال عصيانه وأستفتح بالذي هو خير فخير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان والعقيدة، ثلاث كفارات. Gelê misilmanan me îna berê me got sê tişt gunê te pozmîş dikin. Îsbagul wudû we întîzarus selatî ba'des selah fezalikumur ribat fezalikumur ribat we liyewm selâthun derecat yerfe'u derecatek indallahi subhanehu we teala. Hîr jî sê tişt derecê te li cem Xwedê Teala radikin. Eşya'un la tetetallabu minna illa qelilen minel amel. Ma hiye linesma' min habibillahi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Yequlul habibu sallallahu aleyhi ve sellem, İnne fil cenneti gurafen yura zahiruha min batiniha ve batinuha min zahiriha e'addallahu limen. Ê Pêxember aleyhî selatu we selam gelê misilmanan dibêje, Înne fîl cennetî ğurefen, Di cinnetê de hinek ğuref hene, mal hene, ser û binî xwe gij hev ve dixewinin. Limen hiye ya Resûlallah? Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Limen at'ame ta'am we efşe selam we salla bil-leyli wen-nasu niyam. Dibê van cenneta ji kê re? Dibê ku îhanî nan da feqîran û îhanî silav li kê da, kê nas kir û kê nas nekir silav lê da û îhanî bi şevê nîşev rabû nimî kir. Ît'am û-ta'am gelê misilmanan Inne ît'am û-ta'am amelun min a'zamil qurubat we a'zamul hesenat. Qale Nebiyyu sallallahu aleyhi we sellem. Li Suheyb radiyallahu anhu xiyarukum men at'ame ta'am. Dibê Pêxember aleyhî selatu we selam Suheyb ra got sehabiya ki ra got ku ê hanî nêv we dayî rindî şebab ku ew yî hanî ku feqîrekî bi nan bike, yêtîmekî bi nan bike, yekî mihtac bi nan kir, ewa Pêxember aleyhî selatu we selam dibê ew însanê ku ti emel binî wî ji emelî çêtir tune. Umer dibê radiyallahu anhu dibê çi? Zukire li enne el-a'male tetebaha ey tetefaxer. Dibê Umer dibêje, Dê min bihîstê ku enno e'malê binî ademan gişkî tetefaxer. Binî gunahê însanek ji însanek dibê ez ji te çêtir im. Emel dibê rê qiyametê gişkî dibêjin, ew dibê ez ê rind im, ew dibê te wê rind im. Feteqûlu sedeqa ene efdelukum. Feteqûlu sedeqe ene efdelukum, Dibê sedeqe dibê ez ê hanî ser gişkiya re me gelê misilmanan. Ve mehma qelle ve sexur feinnehu yuazzim indallahi subhanehu ve teala hîne teshibuhu niyyetu salihe. Gelê misilmanan welew luqmak bû, welew xurmak bû bes bi şert En yekûne niyeteke saliheten lillahi subhanehu ve teala, en la yekûne fîha medhun ve senâun minen nas. Yanî bira nerê balê te, eno emel çiqas çûke li cem te bes dibe li cem Xwedê Teala mezin bê. Welew Pêxember aleyhî selatu ve selam dê luqmak bê, welew temra ku hîne yeshebuha niyyetu salihe, wê çaxe niyetê dilî te, meqsedê dilî te eno rizayê Xwedê Teala bû, ew luqmê te, ew xurmê te li cem Xwedê Teala qasî cebelekî. Em bibîsin Pêxember aleyhî selatu we selam çi dibêje, dibê Innallah le yurebbî li ehedikum temre we luqme, temre we luqme. Kema yurabbi ehadukum fuluwe ey fasile ey sigarul xeyli wel ibil. Pêxember aleyhî selatu we selam dibêje, Wan ji to nolî hêştirekî çûk xwedî dikin, zarekî çûk tiştekî heywanekî xwedî dikin mezin dikin û lê dikişînin. Dî Xwedê Teala welew wê qiyametê de Te welew xurmak dabe bûy Xwedê Teala, welew luqmak, nanek, dabe feqîrekî, yetîmekî, dibê Xwedê Teala ji te re dide ser hevdi. Binê ku tu perê xwe dikî bengê ji roke teng re dihêlinî, ew luqmê tu li dinyayê feqîrekî dî. Sêwiyak bû, yetîmek bû, cîranekî te bû, heqî nê li cem te nebû, te da. Xwedê Teala ji te re dide ser hev. Dike bengê Xwedê Teala dem bengê dinê. Bengê dinê tu jê kaş dikî xelas dibê. Li wê dinê ku tu darî tu dinêrî, Ya Reb min luqmak da, Ya Reb min xurmak da vaj min re ji gişkî li ku da. Wê Xwedê Teala bi te re bêje ente teteamelu me'el kerîm. Ti bi min re dişixulî bi Xwedê Teala re, ne bi mexlûqan re. Te luqmak da min ez kê hezar taqî li te vegerînime. Gelê misilmanan Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kullu mri'in fî zilli sedeqetihî yewmel qiyame. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Her însanek rê qiyametê sê sedeqê xwe de rûniştî. Sê sedeqê xwe de rûniştiye. Sehabiyekî ba'dema semi'a hazel kelam min Habîbillahî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fekâne lâ yuhti'uhu yewmun illa tasaddaqa bi ke'ketin ew basala. Sehabiyekî cem Muhammed aleyhi selatu ve selam rûnişt. Got ba'dî va kelamê Pêxember bîst aleyhi selatu ve selam ino her însanek rê qiyametê yewme tednu şemsu min ru'usil xelaiq. Allahumma sturna yewmel qiyame ya Rab. Xwedê Teala li hifze me bike rok gihîştî mêjî di hindir de dikele ew însana sê sedeqeyê Xwedê rûniştî. Wî sehabî be'dî va kelama 20 kane la tuxti'uhu yewmun illa tasaddaqa bi ke'ke yanî zemanê wî yanî zemanê wî zemanî nanek derdixist ro ro û pîvazek derdixist bûyî Xwedê Teala sebî çi hesabê rê qiyametê kir. Xwedê Teala dibê, Yut'imûne t-ta'ame ala hubbihi miskînen we yetîmen we esîra înnemâ nut'imukum liwechhillah. Înnemâ nut'imukum liwechhillah. Va sedeqa, va rindiya, va tiştê em dikin ne li hêvê mexlûqekî me ku me themik kin. Em dikin sebî xatirî wayî, sebî xatirî cennetî wayî. Gelê misilmanan gelek însan hene dibê heqê nên jî cem te nebin. Dibê tiştek pere jî cem te nebin. Rabbuna la yukellifu nefsen illa wus'aha fe in lem yekun ledeyke malun wela ta'am. Pêxember aleyhî selatu weselam dî fetebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Tew tiştekî te tune ha. Tew tiştekî nakî. Tebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Te însanek dî rû wek ken ehlen we sehlen, aleykum esselam we rehmetullahî we berekatuh bi wechên mubtesim, wechekî wî xweş sifetî birê xwe yê misilman de biken. Fî tebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Fî kullî tekbîretin sedeqa. Fî kullî tehmîdetin sedeqa. Fî kullî tehlîletin sedeqa. Dînî me xêr e pir e. Bilivî dû bi xêr te re dimeşê. Bes ka ku însanê vê ecrî gîkto bike gelê misilmanan. Ve îfşaus selam. Yeqûlullahu subhanehu ve teala, Ve îzâ huyîtum bi tehiyyetin feheyyû bi ehseni minhâ ew ruddûhâ. Xwedê Teala dibê yekî ku silavek li wer da, silavê yan bînî û vegerîn yan ji wî çêtir vegerînin. Silave, silava Îslamê a li cem Xwedê Teala emre Pêxember aleyhî selatu we selam gotî bêjin, Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Va silava îslametê gelê misilmanan ne sebah el xeyr, ne ku kelamê me cem ecnebiyan anî, cem kafiran anî, selamun minallah, li cem Xwedê Tealan emre Hebîbullah ku enu me re bêje silava Xwedê Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Yan çiqas ecrekî pir e em bimeşin û xêr bi me re dimeşê. Û va sewaba gişkî ne ji kesî rê ji ummetê Muhammed aleyhî selatu we selam re ye. Pêxember aleyhî selatu we selam dê Innel mu'min îzâ leqiyel mu'min feselleme aleyh we exeze biyedî fesafehû tenâseret xetayâhumâ kemâ yetenâseru werequş şecer. Çi keramet e! Dibê însanî mumin ku li hev rast hat, silav li hev da, dest dane destê hev, tetenaseru xetayahuma, te her ku destê xwe bilivînî merhebe li hev da, dibê gunê wan diweşin, binê pelgê daran diweşe gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ez tiştekî wer re bêjim ku hûn ji hev hez bikin, La tedxulûnel cenne hetta tu'minû. Wela tu'minu heta tehabu ela edullukum ala şey'in iza fealtumuhu tehabebtum efşu selame beynekum. Efşu selame beynekum Pêxember aleyhî selatu weselam divê hûn dixwazin ji hev hez bikin û hezkirinê vada bela be û hev. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Fe çiqas teqsîrî me di heqî dînî me de pir e wellahî. Lano însanek li yekî na hez nake berî xwe wî de dike. Silavê Xwedê lê nade, silav a Xwedê bide û teslîma Xwedê Teala ke. Bira werg ew însana ji te hez neke. Bira werg ji te xulamî ji wê hedefa te rizayê Xwedê Teala ne gelê misilmanan. Wel-derecetû thalîse indallahi gelê misilmanan qiyamul-leyl. Nimîv şev gelê misilmanan. We mehma teheddethna an qiyamil-leyl we ba'dun-nas yetekaselûne an qiyamî salatil-fecr. Hinek em qala qiyamil-leyl dikin himmetî hinekan e pir e û hinek jî nimî sibê bi wan giran e. Çiqas ferq mabênî însanan de pir e. Bes Xwedê Teala dibêje, Hel yestewî-llezîne ye'lemûne wellezîne lâ ye'lemûn. Îhanî zanê û ên nizanê binî hev dibe. Vay xewel xwe diherîmnê tê nimî. Vay xewel xwe diherîmê cî germ diterikînê. Ma binî îhanî ku radikeve heta saet neh û dehî sibê hînga radibe nimî xwe ma binî hev dibe. Haşa wellahî haşa. Yeqûlu Allahu celle fî ulâ, Emmen huwe qânitun ânâ'el-leyli sâciden ve qâîmâ, yehzerul-âxire ve yercû rehmete rabbih, qul hel yestewî'l-lezîne ye'lemûne we'l-lezîne lâ ye'lemûn. Xwedê Teala dî ma ew însanî bi şev rabû sicûdê û rukû'ê dike, dua dike, ji Xwedê Teala dixwaze. Ma binî ku însanî ku haca Xwedê Teala tune ma dibe? Na wellahî nabe gelê misilmanan. Seyyidul Xelq aleyhî selatu we selam dibêje, Aleykum bi qiyamul leyl fe innehu de'bus salihîne qeblekum. Dibê win bin win bin qiyamul leyl meterkînin ew de'ba salihîn a ew însanê berî we êhane rind riya wan e riya wan meterkînin. Ibn Hesen el-Basrî radiyallahu anhu çi dibêje ser ehlu qiyamil-leyl yeqûl hum îbadun xelew bir-Rehmanî fekesahumur-Rehmanu min nûrihî dibê ew îbad ne Xwedê Teala ra bînî ku em bê rûniştin. Yanî ku ew însanî ku bi şev rabû di rik'et nimî xwe bike bana Xwedê Teala ke Xwedê Teala nûrî xwe dide sufetî nûrî wî. Nûrê Xwedê Tealan dide sufetî wî. Însane mumeyez in wellahî. Sufetî wan va dinêrî kêfî te xweş dibe. Te hez dikî binêrî. Însane jî hene wellahî li cem me ne sufet va dinêrî rû wî day bêlî. Wellahî bînê hev nabe hum îbadun xelew birrehmanî fekesahumurrehmanu min nûrihî niha tu li ser nimê sekinî Xwedê Teala nûrê xwe dide sifetî te. Wellahî yekî li dewletê ecnebî li dewleteke ecnebî hevalekî yekî misilman bû yekî yahûdî bû mesîhî bû çûne nimiya înê Ê mesîhî got ez kel derva hêvê te bim got heta tu ji nimî înê derdikevî. Va qiseta şêx dibêje îslametî wî ji to bû. Bi xwe dibêje ji to em misilman bûn. Dibê ku ba'dî ew çûn nimiya îne ez jî li derva hêvê camê li derva hêvî wî bûm. Got wellahî me ew şexsa got min dî ji camê derket nimiya îne got min dî nûrek ji sufetî wî derket. Got ew nûra hate kete dilî min. Got min cida wanî pê va nihêrî yaxî tu berî nimê kevî va ne sureta te bû. Suretî te ba'dî nimê xeyra nûrek ketê kî. Va heqîqeta nûra Xwedê Teala ne. Nûrê Xwedê dixwaze dilî te keve. Berî sufetî te were huzûrê Xwedê Teala bisekin bi ilm û bi yeqîn û bi rica û minet gelê misilmanan. Wa em biqedînin bi va ebiyatê şi'r. Pir xweş e Elî bin Ebî Talib kerremallahu wecheh dibêje, I'mel li darin geden ridwanu xazinuha wel caru Ehmedu wel rehmanu naşîha rehîquha yecrî fî mecarîha enharuha min lebenin museffa we min eselin men yeşterî darel firdewsî bi rik'etin fî zelamil leylî yuhyîha. Dibêje bişuxul ji rokê re. Ku Xwedê Teala destê xwe cinnetek ji te re lê kir. Cîranê te Muhammed aleyhî selatu we selam e. Cîranê te Muhammed aleyhî selatu we selam e. Hêngiv jî binê çayê avê dimeşê ye. Va ne ji Xwedê ku îhanî radikevê re ye. Hêngiv binê çayê avê dimeşê ye. Va ne ji binê îhanî ku îhanî raketiriye ye. Va îhanî ku Xwedê Teala nas kiriye. Va îhanî ku xewê şevan xwe hêrimandiye. Gelê misilmanan va emela. Emelna besît in, tiştekî ji me naxwaze, îbara an yeqîn billahî subhanehu we teala, fe Allahumma ec'alna mimmen yestemi'ûne el-qewle feyettebi'ûne ehseneh, Allahumma la teda'na fî gamreh we la te'xudna ala garreh we la tec'alna minel gafilîn, aqulu qewlî hâzâ we estagfirullahel azîme lî we lekum festagfirûhu feya fewzel mustagfirîn, estagfirullah. الحمد لله عالم السر والجهر قاصم الجبابرة بالعز والقهر محصي قطرات الماء وهو يجري في النهر فضل بعض المخلوقات على بعض المتوحد بإدرار رزقه القديم فالسبق لسبقه الكريم فما قام مخلوق بحقه عالم بسر العبد وسامع نطقه ومجازيه على عيبه وذنبه وكذبه وصدقه المالك القهار فالكل في أسرار رقه الحليم الستار فالخلق في ظل رفقه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن قائدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وعبد الله حق عبادته حتى أتاه اليقين من ربه صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي الخاطئة المذنبة بتقوى الله وأحثكم على طاعته وأحذركم وبال عصيانه وأستفتح بالذي وخير فخير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أخوة الإيمان والعقيدة ثلاث كفارات. Gelê misilmanan me îna berê me got sê tişt gunê te pozmîş dikin, Îsbagul wudû we întîzarus selatî ba'des selah fezalikumur ribat fezalikumur ribat welyewm selâsun derecat yerfe'u derecatek indallahi subhanehu we teala. Hîr ji sê tişt derecê te li cem Xwedê Teala radikin. أشياء لا تتطلب منا إلا قليلا من العمل ما هي لنسمع من حبيب الله محمد صلى الله عليه وسلم يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم إن في الجنة غرفا يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها أعد الله لمن Ê Pêxember aleyhî selatu weselam gelê misilmanan dibêje, Înne fîl cennetî ğurefen, Di cennetê de hinek ğuref hene, mal hene, ser û binî xwe gij hev ve dixewinin. Limen hiye ya Resûlallah? Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Limen at'ame ta'am ve efşe selam ve salla bil-leyli wen-nasu niyam. Dibê van cenneta ji kê re? Dibê ku îhanî nan da feqîran û îhanî silav li kê da, kê nas kir û kê nas nekir silav lê da û îhanî bi şevê nîşev rabûn nimî kir. Ît'am ut-ta'am gelê misilmanan Inne ît'am ut-ta'am amelun min a'zamil qurubat we a'zamul hasenat. Qale Nebiyyu sallallahu aleyhi we sellem li Suheyb radiyallahu anhu Xiyarukum men at'ame at-ta'am. Dibê Pêxember aleyhi selatu we selam Suheyb ra got sehabiya kira got ku ê hanî nêv we dayî rindî şebab ku ew yê hanî ku feqîrekî bi nan bike. Yetîmekî bi nan bike. Yekî mihtac bi nan kir, ewa Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ew însanê ku ti emel binî wî ji emelî çêtir tune. Umer dibê radiyallahu anhu dibê çi, Zukire lî ennel a'male tetebaha ey tetefaxer. Dibê Umer dibêje, Dê min bihîstî ku eno e'malê binî Ademan gişkî tetefaxer, binî guna însanek ji însanek dibê ez te çêtir im. Emel dibê rê qiyametê gişkî dibêjin, ew dibê ez ê rind im, ew dibê te wê rind im, feteqûlu sedeqe ene efdelukum. Feteqûlu sedeqe ene efdelukum, dibê sedeqe dibê ez ê hanî ser gişkiya re me gelê misilmanan. Ve mehma qelle ve sexur feinnehu yuazzim indallahi subhanehu ve teala hîne teshibuhu niyyetu salihe. Gelê misilmanan welew luqmak bû, welew xurmak bû, bes bi şert en yekûne niyeteke saliheten lillahi subhanehu ve teala, en la yekûne fîha medhun ve senaun minen nas. Yanî bira nerê balê te. Ino emel çiqas çûke li cem te bes dibe li cem Xwedê Teala mezin be. Welew Pêxember aleyhî selatu weselam dê luqmak be. Welew temra ku hîne yeshebuha niyyetu salihe. Wê çaxê niyetê dilî te, meqsedê dilî te eno rizayê Xwedê Teala bû, ew luqmê te, ew xurmê te li cem Xwedê Teala qasî cebelekî. Em bibîsin Pêxember aleyhî selatu weselam çi dibêje? Dibê Innallah le yurebbî li ehedikum temre we luqme, temre we luqme, kema yurebbî ehedukum fuluwe ey fasîle ey sigarul xeylî wel ibil. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Wan ji to nolî hêştirekî çûk xwedî dikin, zarekî çûk tiştekî heywanekî xwedî dikin, mezin dikin û dê dikişînin. Dî Xwedê Teala welew wî qiyametê de te welew xurmak dabe bûy Xwedê Teala welew luqmak nanek dabe feqîrekî yetîmekî dibê Xwedê Teala ji te re dide ser hevdi. Binê ku tu perê xwe dikî bengê ji roke teng re dihêlînî ew luqmê tu li dinyayê feqîrekî dî. Sîwiyak bû, yetîmek bû, cîranekî te bû, heqî nî li cem tune bû. Te dayekî Xwedê Teala ji te re dide ser hev, dike bengê Xwedê Teala ne bengê dinê. Bengê dinê tu jê kaş dikî xelas dibe. Li wê dinê ku tu darî tu dinêrî, Ya Reb min luqmak da, Ya Reb min xurmak da vaj min re ji giştî li ku da. Wê Xwedê Teala li te re bêje ente teteamelu ma'el kerîm. Ti bi min re dişixulî bi Xwedê Teala re, ne bi mexlûqan re. Te luqmak da min ez kê hezar taqî li te vegerînime. Gelê misilmanan Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kullu mri'in fî zilli sedeqetihî yewmel qiyame. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Her însanek rê qiyametê sê sedeqê xwe de rûniştî. Sê sedeqê xwe de rûniştiye. Sehabiyekî ba'dema semi'a hazel kelam min Habîbîllahî Muhammed sallallahu aleyhî we sellem fekâne lâ yuhti'uhu yewmun illa teseddeqe bi ke'ketin ew besele. Sehabiyekî cem Muhammed aleyhî selatu we selam rûnişt. Got ba'dî va kelamê Pêxember bîst aleyhî selatu we selam ino her însanek rê qiyametê yewme tednu şemsu min ru'usil xelaiq. Allahumma sturna yewmel qiyame ya Rab. Xwedê Teala li hifze me bike rok gihîştî mêjî di hindir de dikele ew însana sê sedeqeyê Xwedê rûniştî. Wî sehabî be'dî va kelama 20, Kâne lâ tuxti'uhu yewmun illa teseddeqe bi ke'ke yanî zemanê wî yanî zemanê wî zemanî nanek derdixist ro ro û pîvazek derdixist bûyî Xwedê Teala sebî çi hesabê rê qiyametê kir. Xwedê Teala dibê, Yut'imûne et-ta'ame ala hubbihi miskînen we yetîmen we esîra înnemâ nut'imukum liwechhillah. Înnemâ nut'imukum liwechhillah. Va sedeqa, va rindiya, va tiştê em dikin ne li hêvê mexlûqekî me ku methe me kin. Em dikin sebî xatirî wayî, sebî xatirî cennetî wayî. Gelê misilmanan gelek însan hene dibê heqê nên jî cem tune bin. Dibê tiştek pere jî cem tune bin. Rabbuna la yukellifu nefsen illa wus'aha fe in lem yekun ledeyke malun wela ta'am. Pêxember aleyhî selatu weselam dî fetebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Tew tiştekî te tune ha. Tew tiştekî nakî tebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Te însanek dî rû ken ehlen we sehlen, aleykum esselam we rahmetullahî we berekatuh bi wechin mubtesim, wechekî wî xweş sifetî birê xwe yê misilman da biken. Fî tebessumuke fî wecî exîke sedeqa. Fî kullî tekbîretin sedeqa. Fî kullî tehmîdetin sedeqa. Fî kullî tehlîletin sedeqa. Dînî me xêr e pir e. Bilivî dû bi xêr te re dimeşê. Bes ka ku însanê vê ecrî gîkto bike gelê misilmanan. Ve îfşaus selam. Yeqûlu Allahu subhanehu ve teala, Ve îzâ huyîtum bi tehiyyetin feheyyû bi ehseni minhâ ew ruddûhâ. Xwedê Teala dibê yekî ku silavek li wer da. Silavê yan binî û vegerîn yan ji wî çêtir vegerînin. Silave silava Îslamê al cem Xwedê Tealan emre Pêxember aleyhî selatu weselam gotî bêjin, Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Va silava Îslametê gelê misilmanan ne sebah el xeyr, ne ku kelamê me cem ecnebiyan anî, cem kafiran anî, selamun minallah, li cem Xwedê Tealan emre Hebîbullah ku enu me re bêje silava Xwedê, Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Yanî çiqas ecrekî pir e em bimeşin û xêr bi me re dimeşê. Û va sewaba gişkî ne ji kesî re ji ummetê Muhammed aleyhî selatu we selam re ye. Pêxember aleyhî selatu we selam dê Innel mu'min îza leqiyel mu'min feselleme aleyh we exeze biyedî fesafehu tenatheret xetayahuma kema yetenather werequ şecer. Çi keramet e! Dibî însanî mumin ku li hev rast hat, silav li hev da, dest dane destê hev, tetenaseru xetayahuma, tu her ku destê xwe bilivînî merhebe li hev da, dibî gunê wan diweşin, binê pelgê daran diweşê gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ez tiştekî wer re bêjim ku hûn ji hev hez bikin, La tedxulûnel cenne hetta tu'minû. Wela tu'minu heta tehabu ela edullukum ala şeyin iza fealtumuhu tehabebtum efşu selame beynekum Efşu selame beynekum Pêxember aleyhî selatu weselam divê hûn dixwazin ji hev hez bikin û hezkirinê xwe de bela be û hev dibî Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Fe çiqas teqsîrî me di heqê dînî me de pir e wellahî. Lano însanek li yekî na hez nake berî xwe wî de dike. Silavê Xwedê lê nade, silav a Xwedê bide û teslîma Xwedê Teala ke. Bira werg ew însana ji te hez neke. Bira werg ji te xulamî ji wê hedefa te rizayê Xwedê Teala ne gelê misilmanan. Welderecetû thalîse indallah gelê misilmanan qiyamul leyl. Nimîv şev gelê misilmanan. Ve mehma tehaddethna an qiyamil leyl ve ba'dun nas yetekaselûne an qiyamî salatil fecr. Hinek em qala qiyamil leyl dikin himmetî hinekan e pir e û hinek jî nimî sibê bi wan giran e. Çiqas ferq mabênî însanan de pir e. Bes Xwedê Teala dibêje, Hel yestewî-llezîne ye'lemûne wellezîne lâ ye'lemûn. Îhanî zanê û ên nizanê binî hev dibe. Vay xewel xwe diherîmnê tê nimî. Vay xewel xwe diherîmê cî germ diterikînê. Ma binî îhanî ku radikeve heta saet neh û dehî sibê hînga radibe nimî xwe dike ma binî hev dibe haşa wellahî haşa. Yeqûlu Allahu celle fî ulâ, Emmen huwe qânitun ânâ'el leyli sâciden ve qâîmâ yehzerul âxire ve yercû rehmete rabbih qul hel yestewî'llezîne ye'lemûne wellezîne lâ ye'lemûn. Xwedê Teala dî ma ew însanî bi şev rabû sicûdê û rukû'ê dike, dua dike, ji Xwedê Teala dixwaze. Ma binî ku însanî ku haca Xwedê Teala tune ma dibe? Na wellahî nabe gelê misilmanan. Seyyidul Xelq aleyhî selatu weselam dibêje, Aleykum bi qiyamul leyl fe innehu de'bus salihîne qeblekum. Dibê win bin win bin qiyamul leyl meterkînin ew de'ba salihîn a ew însanê berî we êhane rind riya wan e riya wan meterkînin. Ibn Hesen el-Basrî radiyallahu anhu çi dibêje ser ehlu qiyam-i leyl yeqûl hum îbadun xelew bir-Rehmanî fekesahumur-Rehmanu min nûrihî dibê ew îbad de Xwedê Teala ra bînî got em bê rûniştin. Yanî got ew însanî ku bi şev rabû di rik'et nimî xwe bike bana Xwedê Teala ke Xwedê Teala nûrî xwe dide sufetî nûrî wî. Nûrî Xwedê Tealan dide sufetî wî. Însane mumeyez in wellahî. Sufetî wan va dinêrî kêfî te xweş dibe. Te hez dikî binêrî. Însane jî hene wellahî li cem me ne sufet va dinêrî rû wî day bêlî. Wellahî bînê hev nabe hum îbadun xelew birrehmanî fekesahumurrehmanu min nûrihî niha tu li ser nimê sekinî Xwedê Teala nûrê xwe dide sifetî te. Wellahî yekî li dewletê ecnebî li dewleteke ecnebî hevalekî yekî misilman bû yekî yahûdî bû mesîhî bû çûne nimiya înê ê mesîhî got ez kel derva hêvê te bim got heta tu ji nimî înê derdikevî. Va qiseta şêx dibêje îslametî wî ji to bû. Bi xwe dibêje ji to em misilman bûn. Dibê ku be'dî ew çûn nimiyayîne ez jî li derva hêvê camê li derva hêvî wî bûm. Got wellahî me ew şexsa got min dî ji camê derket nimiyayîne got min dî nûrek ji sifetî wî derket. Got ew nûra hate kete dilî min. Got min cida wanî pê va nihêrî yaxî tu berî nimê kevî va ne sûreta te bû. Sûretî te be'dî nimê xeyra nûrek ketê kî. Va heqîqeta nûra Xwedê Teala ne. Nûrê Xwedê dixwaze dilî te keve, berî sufetî te were huzûrê Xwedê Teala bisekin bi ilm û bi yeqîn û bi rica û minet gelê misilmanan. Wa em biqedînin bi va ebiyatê şi'r. Pir xweş e Elî bin Ebî Talib kerremallahu wecheh dibêje, I'mel li darin geden ridwanu xazinuha wel caru Ehmedu wel rehmanu naşîha rehîquha yecrî fî mecarîha enharuha min lebenin museffa we min eselin men yeşterî darel firdewsî bi rik'etin fî zelamil leylî yuhyîha. Dibêje bişuxul ji rokê re. Got Xwedê Teala destê xwe cinnetek ji te re lê kir. Cîranê te Muhammed aleyhî selatu we selam e. Cîranê te Muhammed aleyhî selatu we selam e. Hêngiv jî binê çayê avê dimeşê ye. Va ne ji Xwedê goyê hanî radikevê re ye. Hêngiv binê çayê avê dimeşê ye. Va ne ji binê îhanî ku îhanî raketiriye ye. Va îhanî ku Xwedê Teala nas kiriye. Va îhanî ku xewê şevan xwe hêrimandiye. Gelê misilmanan va emela, va tiştana emel ne besît in. Tiştekî ji me naxwaze îbara an yeqîn billahî subhanehu we teala. فاللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه اللهم لا تدعنا في غمره ولا تأخذنا على غره ولا تجعلنا من الغافلين أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين استغفر الله. الحمد لله عالم السر والجهر قاصم الجبابرة بالعز والقهر محصي قطرات الماء وهو يجري في النهر فضل بعض المخلوقات على بعض المتوحد بإدرار رزقه القديم فالسبق لسبقه الكريم فما قام مخلوق بحقه عالم بسر العبد وسامع نطقه ومجازيه على عيبه وذنبه وكذبه وصدقه المالك القهار فالكل في أسرار رقه الحليم الستار فالخلق في ظل رفقه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن قائدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وعبد الله حق عبادته حتى أتاه اليقين من ربه صلوات ربي وسلامه عليه أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي الخاطئة المذنبة بتقوى الله وأحثكم على طاعته وأحذركم وبال عصيانه وأستفتع بالذي وخير فخير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أخوة الإيمان والعقيدة ثلاث كفارات Gelê misilmanan me îna berê me got sê tişt gunê te pozmîş dikin, Îsbaxul wudû we întîzarus selatî ba'des selah fezalikumur ribat fezalikumur ribat Welyewm selâthun derecat yerfe'u derecatek indallahi subhanehu we teala Hîr ji sê tişt derecê te li cem Xwedê Teala radikin. Eşya'un la tetetallabu minna illa qelilen minel amel. Ma hiye linesma' min habibillahi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Yekulul habibu sallallahu aleyhi ve sellem, İnne fil cenneti gurafen yura zahiruha min batiniha ve batinuha min zahiriha. E'addallahu limen. Dê Pêxember aleyhî selatu we selam gelê misilmanan dibêje, Înne fîl cennetî ğurefen, Di cinnetê de hinek ğuref hene, mal hene, ser û binî xwe gij hev ve dixewinin. Limen hiye ya Resûlallah? Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Limen at'ame at-ta'am we afşe as-selam we salla bil-leyli wen-nasu niyam. Dibê van cenneta ji kê re? Dibê ku îhanî nan da feqîran û îhanî silav li kê da, kê nas kir û kê nas nekir silav lê da û îhanî bi şevê nîşev rabû nimî kir. Ît'am ut-ta'am gelê misilmanan Inne ît'am ut-ta'am amelun min e'zemil qurbat we e'zemul hesenat. Qale Nebiyyu sallallahu aleyhi we sellem li Suheyb radiyallahu anhu Xiyarukum men at'amet-ta'am. Dibê Pêxember aleyhi selatu we selam Suheyb ra got sehabiya kira got ku ê hanî nêv we dayî rindî şebab ku ew yî hanî bo feqîrekî bi nan bike. Yetîmekî bi nan bike. Yekî mihtac bi nan kir, ewa Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ew însanê ku ti emel binî wî ji emelî çêtir tune. Umer dibê radiyallahu anhu dibê çi? Zukire lî ennel e'male tetebaha ey tetefaxer. Dibê Umer dibêje, Dê min bihîstê ku eno e'malê binî Ademan gişkî tetefaxer, binî guna însanek ji însanek dibê ez te çêtir im. Emel dibê rê qiyametê gişkî dibêjin, ew dibê ez ê rind im, ew dibê te wê rind im, feteqûlu sedeqe ene efdelukum. Feteqûlu sedeqe ene efdelukum, dibê sedeqe dibê ez ê hanî ser gişkiya re me gelê misilmanan. Ve mehma qelle ve sexur feinnehu yuazzim indallahi subhanehu ve teala hîne teshibuhu niyyetu salihe. Gelê misilmanan welew luqmak bû, welew xurmak bû bes bi şert, En yekûne niyeteke saliheten lillahi subhanehu ve teala, en la yekûne fîha medhun ve senâun minen nas. Yanî bira nerê balê te. Eno emel çiqas çûke li cem te bes dibe li cem Xwedê Teala mezin be. Welew Pêxember aleyhî selatu we selam dê luqmak be. Welew temra ku hîne yeshebuha niyyetu salihe. Wê çaxe niyetê dilî te, meqsedê dilî te eno rizayê Xwedê Teala bû, ew luqmê te, ew xurmê te li cem Xwedê Teala qasî cebelekî. Em bibîsin Pêxember aleyhî selatu we selam çi dibêje? Dibê Innallah le yurebbî li ehedikum temre we luqme, temre we luqme. Kema yurabbi ehadukum fuluwe ey fasile ey sigarul xeyli wel ibil. Pêxember aleyhî selatu we selam dibêje, Wan ji to nolî hêştirekî çûk xwedî dikin, zarekî çûk tiştekî heywanekî xwedî dikin mezin dikin û dê dikişînin. Dê Xwedê Teala welew wê qiyametê de Te welew xurmak dabe bûy Xwedê Teala, welew luqmak, nanek, dabe feqîrekî, yetîmekî, Dibê Xwedê Teala ji te re dide ser hev di. Binê ku tu perê xwe dikî bengê ji roke teng re dihêlinî, ew luqmê tu li dinyayê feqîrekî dî. Sêwiyak bû, yetîmek bû, cîranekî te bû, heqî nê li cem te nebû, te dayekî Xwedê Teala ji te re dide ser hev, dike bengê Xwedê Teala ne bengê dinê. Bengê dinê tu jê kaş dikî xelas dibe. Li wê dinê ku tu darî tu dinêrî, Ya Reb min luqmak da, Ya Reb min xurmak da vaj min re ji giştî ku da. Wê Xwedê Teala min te re bêje ente teteamelu ma'el kerîm. Ti bi min re dişixulî bi Xwedê Teala re ne bi mexlûqan re. Te luqmak da min ez kê hezar taqî li te vegerînime. Gelê misilmanan Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kullu mri'in fî zilli sedeqetihî yewmel qiyame. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Her însanek rê qiyametê sê sedeqê xwe de rûniştî. Sê sedeqê xwe de rûniştiye. Sehabiyekî ba'dema semi'a hazel kelam min Habîbillahî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fekâne lâ yuhti'uhu yewmun illa teseddeqe bi ke'ketin ew besele. Sehabiyekî cem Muhammed aleyhi selatu ve selam rûnişt. Got ba'dî va kelamê Pêxember bihîst aleyhî selatu ve selam ino her însanek rê qiyametê yewme tednu şemsu min ruûsil xelaiq. Allahumma sturna yewmel qiyame ya Rab. Xwedê Teala li hifze me bike rok gihîştî mêjî di hindir de dikele ew însana sê sedeqeyê Xwedê rûniştî. Wî sehabî be'dî va kelama 20, Kâne lâ tuxti'uhu yewmun illa tasaddaqa bi ke'ke, yanî zemanê wî de. Yanî zemanê wî zemanî nanek derdixist ro ro û pîvazek derdixist bûyî Xwedê Teala sevî çi hesabê rê qiyametê kir. Xwedê Teala dibî, Yut'imûne et-ta'ame ala hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîra innema nut'imukum liwechhillah. Innema nut'imukum liwechhillah. Va sedeqa, va rindiya, va tiştê em dikin ne li hêvê mexlûqekî me ku methe bikin. Em dikin sebî xatirî wayî, sebî xatirî cenetî wayî. Gelê misilmanan gelek însan hene dibê heqê nên jî cemtir nebin. Dibê tiştek pere jî cemtir nebin. Rabbuna la yukellifu nefsen illa wus'aha fe in lem yekun ledeyke malun wela ta'am. Pêxember aleyhî selatu weselam dî fetebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Tew tiştekî te tune ha. Tew tiştekî nakî. Tebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Te însanek dî rû wek ken bî ehlen we sehlen. Eleykum esselam we rehmetullahî we berekatuh. Bi wechên mubtesim. Wechekî wî xweş sifetî birê xwe yê misilman da bi ken. Fî tebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Fî kullî tekbîretin sedeqa. Fî kullî tehmîdetin sedeqa. Fî kullî tehlîletin sedeqa. Dînî me xêr e pir e. Bilivî dû bi xêr te re dimeşê. Bes ka ku însanê vê ecrî gîkto bike gelê misilmanan. Ve îfşaus selam. Yeqûlullahu subhanehu ve teala, Ve îzâ huyîtum bi tehiyyetin feheyyû bi ehseni minhâ ew ruddûhâ. Xwedê Teala dibê yekî ku silavek li wer da, silavê yan binî î wî vegerîn yan ji wî çêtir vegerînin. Silave, silava Îslamê a li cem Xwedê Teala emre Pêxember aleyhî selatu we selam gotî bêjin, Esselâmu aleykum ve rahmetullâhi ve berekâtuh. Va silava îslametê gelê misilmanan ne sebah el xeyr, ne ku kelamê me cem ecnebiyan anî, cem kafiran anî, selamun minallah, li cem Xwedê Tealan emre Hebîbullah ku enu me re bêje silava Xwedê, Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Yan çiqas ecrekî pir e em bimeşin û xêr bi me re dimeşê. Û va sewaba gişkî ne ji kesî rê ji ummetê Muhammed aleyhî selatu we selam re ye. Pêxember aleyhî selatu we selam dê Innel mu'min îzâ leqiyel mu'min feselleme aleyh we exeze biyedî fesafehu tenatheret xetayahuma kema yetenather werequş şecer. Çi keramet e! Dibî însanî mumin ku li hev rast hat, silav li hev da, dest dane destê hev, tetenaseru xetayahuma, te her ku destê xwe bilivînî merhebe li hev da, dibî gunê wan diweşin, binê pelgê daran diweşê gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ez tiştekî wer re bêjim ku hûn ji hev hez bikin, La tedxulûnel cenne hetta tu'minû. Wela tu'minu heta tehabu ela edullukum ala şeyin iza fealtumuhu tehabebtum efşu selame beynekum Efşu selame beynekum Pêxember aleyhî selatu weselam divê hûn dixwazin ji hev hez bikin û hezkirinê xwe de bela be we hev dibî Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Fe çiqas teqsîrî me di heqê dînî me de yî pir e wellahî. Leanno însanek li yekî na hez nake berî xwe wî de dike. Silavê Xwedê lê nade, silav a Xwedê bide û teslîma Xwedê Teala ke. Bira werg ew însana ji te hez neke. Bira werg ji te xulamî ji wê hedefa te rizayê Xwedê Teala ne gelê misilmanan. Wel-derecetû thalîse indallah gelê misilmanan qiyamul-leyl. Nimî bi şev gelê misilmanan. Ve mehma tehaddethna an qiyamil-leyl ve ba'dun-nas yetekaselûne an qiyamî salatil-fecr. Hinek em qala qiyamil-leyl dikin himmetî hinekan e pir e û hinek jî nimî sibê bi wan giran e. Çiqas ferq mabênî însanan de pir e. Bes Xwedê Teala dibêje, Hel yestewî-llezîne ye'lemûne wellezîne lâ ye'lemûn. Îhanî zanê û ên nizanê binî hev dibe. Vay xewel xwe diherîmnê tê nimî. Vay xewel xwe diherîmê cî germ diterikînê. Ma binî îhanî ku radikeve heta saet neh û dehî sibê hînga radibe nimî xwe dike ma binî hev dibe haşe wellahî haşe. Yeqûlullahu celle fî ulâ, Emmen huwe qanitun ânâ'el leyli sâciden ve qâîmâ yehzerul âxire ve yercû rehmete rabbih qul hel yestewîllezîne ye'lemûne wellezîne lâ ye'lemûn. Xwedê Teala dî ma ew însanî bi şev rabû sicûdê û rukû'ê dike, dua dike, ji Xwedê Tealan dixwaze. Ma bînî ku însanî ku haca Xwedê Teala tune ye. Ma dibe? Na wellahî nabe gelê misilmanan. Seyyidul Xelq aleyhî selatu weselam dibêje, Aleykum bi qiyamul leyl fe innehu de'bus salihîne qeblekum. Dibê win bin win bin qiyamul leyl meterkînin. Ew de'ba salihîn a, ew însanê berî we ê hane rind riya wan e riya wan meterkînin. Ibn Hesen el-Basrî radiyallahu anhu çi dibêje ser ehlu qiyam el-leyl yeqûl hum îbadun xelew bir-Rehmanî fekesahum er-Rehmanu min nûrihî dibê ew îbad ne Xwedê Tealan ra bînî ku em bê rûniştin. Yanî ku ew însanî ku bi şev rabû di rik'et nimî xwe bike bana Xwedê Tealan ke Xwedê Teala nûrî xwe dide sufetî nûrî wî. Nûrê Xwedê Tealan dide sufetî wî. Însane mumeyez in wellahî. Sufetî wan va dinêrî kêfî te xweş dibe. Te hez dikî binêrî. Însane jî hene wellahî li cem me ne sufet va dinêrî rû wî day bêlî. Wellahî bînê hev nabe hum îbadun xelew birrehmanî fekesahumurrehmanu min nûrihî. Niha tu li ser nimê sekinî Xwedê Teala nûrê xwe dide sufetî te. Wellahî yekî li dewletê ecnebî, li dewleteke ecnebî hevalekî yekî misilman bû yekî yahûdî bû, mesîhî bû. Çûne nimiya înê. Ê mesîhî got ez kel derva hêviyê te bim. Got heta tu ji nimî înê derdikevî. Va qiseta şêx dibêje îslametî wî ji to bû. Bi xwe dibêje ji to em misilman bûn. Dibê ku ba'dî ew çûn nimiya înê ez jî li derva hêvê camê li derva hêvî wî bûm. Got wellahî me ew şexsa ku min dî ji camê derket nimiya înê got min dî nûrek ji sufetî wî derket. Got ew nûra hate kete dilî min. Got min cî da wanî pê va nihêrî yaxî tu berî nimê kevî va ne sureta te bû. Suretî te ba'dî nimê xeyra nûra ketê kî. Va heqîqeta nûra Xwedê Teala ne. Nûrê Xwedê dixwaze dilî te keve. Berî sufetî te were huzûrê Xwedê Teala bisekin bi ilm û bi yeqîn û bi rica û minet gelê misilmanan. Wa em biqedînin bi va ebiyatê şi'r. Pir xweş e Elî bin Ebî Talib kerremallahu wecheh dibêje, I'mel li darin geden ridwanu xazinuha wel caru Ehmedu wel rehmanu naşîha rehîquha yecrî fî mecarîha enharuha min lebenin museffa we min eselin men yeşterî darel firdewsî bi rik'etin fî zelamil leylî yuhyîha. Dibêje bişuxul ji rokê re. Got Xwedê Teala bi destê xwe cinnetek ji te re lê kir. Cîranê te Muhammed aleyhî selatu we selam e. Cîranê te Muhammed aleyhî selatu we selam e. Hêngiv jî binê çayê avê dimeşê ye. Va ne ji Xwedê goyê hanî radikevê re ye. Hêngiv binê çayê avê dimeşê ye. Va ne ji binê hanî goyê hanî raketiriye ye. Va yê hanî got Xwedê Teala nas kiriye. Va yê hanî got xewê şevan xwe hêrimandiye. Gelê misilmanan va emela, va tiştana emel ne besît in, tiştekî ji me naxwaze, îbara an yeqîn billahî subhanehu we teala, fe Allahumma ec'alna mimmen yestemi'ûne el-qewle feyettebi'ûne ehseneh, Allahumma la teda'na fî gamreh we la te'xudna ala garreh we la tec'alna minel gafilîn, aqulu qewlî hâzâ we estagfirullahel azîme lî we lekum festagfirûhu feya fewzel mustagfirîn, estagfirullah. الحمد لله عالم السر والجهر قاصم الجبابرة بالعز والقهر محصي قطرات الماء وهو يجري في النهر فضل بعض المخلوقات على بعض المتوحد بإدرار رزقه القديم فالسبق لسبقه الكريم فما قام مخلوق بحقه عالم بسر العبد وسامع نطقه ومجازيه على عيبه وذنبه وكذبه وصدقه المالك القهار فالكل في أسرار رقه الحليم الستار فالخلق في ظل رفقه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن قائدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وعبد الله حق عبادته حتى أتاه اليقين من ربه صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد فيا عباد الله. أوصيكم ونفسي الخاطئة المذنبة بتقوى الله وأحثكم على طاعته وأحذركم وبال عصيانه وأستفتح بالذي وخير فخير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أخوة الإيمان والعقيدة ثلاث كفارات. Gelê misilmanan me îna berê me got sê tişt gunê te pozmîş dikin, Îsbaxul wudû we întîzarus selatî ba'des selah fezalikumur ribat fezalikumur ribat welyewm selâsun derecat yerfe'u derecatek indallahi subhanehu we teala Hîr jî sê tişt derecê te li cem Xwedê Teala radikin. أشياء لا تتطلب منا إلا قليلا من العمل ما هي لنسمع من حبيب الله محمد صلى الله عليه وسلم يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم إن في الجنة غرفا يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها أعد الله لمن؟ Ê Pêxember aleyhî selatu weselam gelê misilmanan dibêje, Înne fîl cennetî ğurefen, Di cinnetê de hinek ğuref hene, mal hene, ser û binî xwe gij hev ve dixewinin. Limen hiye ya Resûlallah? Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Limen at'ame ta'am ve efşe selam ve salla bil-leyli wen-nasu niyam. Dibê van cenneta ji kê re? Dibê ku îhanî nan da feqîran û îhanî silav li kê da, kê nas kir û kê nas nekir silav lê da û îhanî bi şevê nîşev rabûn nimî kir. Ît'am û-ta'am gelê misilmanan Inne ît'am û-ta'am amelun min a'zamil qurubat we a'zamul hesenat. Qale Nebiyyu sallallahu aleyhi we sellem li Suheyb radiyallahu anhu xiyarukum men at'ame ta'am. Dibê Pêxember aleyhi selatu we selam Suheyb ra got sehabiya kira got ku ê hanî nêv we dayî rindî şebab ku ew yî hanî ku feqîrekî bi nan bike. Yêtîmekî bi nan bike, yekî mihtac bi nan kir, ewa Pêxember eleyhî selatu weselam dibê ew însanê ku ti emel binî wî ji emelî çêtir tune. Umer dibê radiyallahu anhu dibê çi, Zukire lî ennel e'male tetebaha ey tetefaxer. Dibê Umer dibêje, Dê min bihîstê ku eno e'malê binî Ademan gişkî tetefaxer, binî guna însanek ji însanek dibê ez te çêtir im. Emel dibê rê qiyametê gişkî dibêjin, ew dibê ez ê rind im, ew dibê te wê rind im, feteqûlu sedeqe ene efdelukum. Feteqûlu sedeqe ene efdelukum, dibê sedeqe dibê ez ê hanî ser gişkiya re me gelê misilmanan. Ve mehma qelle ve sexur feinnehu yuazzim indallahi subhanehu ve teala hîne teshibuhu niyyetu salihe. Gelê misilmanan welew luqmak bû, welew xurmak bû bes bi şert, En yekûne niyeteke saliheten lillahi subhanehu ve teala, en la yekûne fîha medhun ve senâun minen nas. Yanî bira nerê balê te, eno emel çiqas çûke li cem te bes dibe li cem Xwedê Teala mezin be. Welew Pêxember aleyhî selatu ve selam dê luqmak be, welew temra ku hîne yeshebuha niyyetu salihe, wê çaxê niyetê dilî te, meqsedê dilî te eno rizayê Xwedê Teala bû, ew luqmê te, ew xurmê te li cem Xwedê Teala qasî cebelekî. Em bibîsin Pêxember aleyhî selatu we selam çi dibêje, dibê Innallah le yurebbî li ehedikum temre we luqme, temre we luqme. Kema yurabbi ehadukum fuluwe ey fasîle ey sigarul xeylî wel îbil. Pêxember aleyhî selatu we selam dibêje, Wan ji to nolî hêştirekî çûk xwedî dikin, zarekî çûk tiştekî heywanekî xwedî dikin mezin dikin û dê dikişînin. Dê Xwedê Teala welew wê qiyametê de Te welew xurmak dabe bûy Xwedê Teala, welew luqmak, nanek, dabe feqîrekî, yetîmekî, Dibê Xwedê Teala ji te re dide ser hev di. Binê ku tu perê xwe dikî bengê ji roke teng re dihêlinî, ew luqmê tu li dinyayê feqîrekî dî. Sîwiyak bû, yêtîmek bû, cîranekî te bû, heqî nîl cem tune bû, te dayekî Xwedê Teala ji te re didê ser hev, dike bengê Xwedê Teala dem bengê dinê. Bengê dinê tu jê kaş dikî xelas dibê. Li wê dinê ku tu darî tu dinêrî, Ya Reb min luqmak da, Ya Reb min xurmak da, vaj min re ji gişkî ku da. Wê Xwedê Teala min te re bêje ente teteamelu ma'el kerîm. Ti bi min re dişixulî bi Xwedê Teala re, ne bi mexlûqan re. Te luqmak da min ez kê hezar taqî li te vegerînime. Gelê misilmanan Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kullu mri'in fî zilli sedeqetihî yewmel qiyame. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Her însanek rê qiyametê sê sedeqê xwe de rûniştî. Sê sedeqê xwe de rûniştiye. Sehabiyekî ba'dema semi'a hazel kelam min Habîbillahî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fekâne lâ yuhti'uhu yewmun illa tasaddaqa bi ke'ketin ew basala. Sehabiyekî cem Muhammed aleyhi selatu ve selam rûnişt. Got ba'dî va kelamê Pêxember bîst aleyhi selatu ve selam ino her însanek rê qiyametê yewme tednu şemsu min ru'usil xelaiq. Allahumma sturna yewmel qiyame ya Rab. Xwedê Teala li hifze me bike rok gihîştî mêjî di hindir de dikele ew însana sê sedeqeyê Xwedê rûniştî. Wî sehabî be'dî va kelama 20 kane la tuxti'uhu yewmun illa tasaddaqa bi ke'ke yanî zemanê wî yanî zemanê wî zemanî nanek derdixist ro ro û pîvazek derdixist bûyî Xwedê Teala sebî çi hesabê rê qiyametê kir. Xwedê Teala dibê, Yut'imûne t-ta'ame ala hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîra înnemâ nut'imukum liwechhillah. Înnemâ nut'imukum liwechhillah. Va sedeqa, va rindiya, va tiştê em dikin ne li hêvê mexlûqekî me ku me tihemikin. Em dikin sebî xatirî wayî, sebî xatirî cenetî wayî. Gelê misilmanan gelek însan hene dibê heqê nîn jî cem te nebin. Dibê tiştek pere jî cem te nebin. Rabbuna la yukellifu nefsen illa wus'aha fe in lem yekun ledeyke malun wela ta'am. Pêxember aleyhî selatu weselam dî fetebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Tew tiştekî te tune ha. Tew tiştekî nakî. Tebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Te însanek dî rû wek ken ehlen we sehlen, eleykum esselam we rehmetullahî we berekatuh bi wechên mubtesim, wechekî wî xweş sifetî birê xwe yê misilman da biken. Fî tebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Fî kullî tekbîretin sedeqa. Fî kullî tehmîdetin sedeqa. Fî kullî tehlîletin sedeqa. Dînî me xêr e pir e. Bilivî dû bi xêr te re dimeşê. Bes ka ku însanê vê ecrê gîkto bike gelê misilmanan. Ve îfşaus selam. Yeqûlu Allahu subhanehu ve teala, Ve îzâ huyîtum bi tehiyyetin feheyyû bi ehseni minhâ ew ruddûhâ. Xwedê Teala dibê yekî ku silavek li wer da, silavê yan bînî î wî vegerîn yan ji wî çêtir vegerînin. Silave, silava Îslamê a li cem Xwedê Teala emre Pêxember aleyhî selatu we selam gotî bêjin, Esselamû aleykum we rahmetullahî we berekatûh. Va silava Îslametê gelê misilmanan ne sebah el xeyr, ne ku kelamê me cem ecnebiyan anî, cem kafiran anî, selamun minallah, li cem Xwedê Tealan emre Hebîbullah ku enu me re bêje silava Xwedê, Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Yan çiqas ecrekî pir e em bimeşin û xêr bi me re dimeşê. Û va sewaba gişkî ne ji kesî re ji ummetê Muhammed aleyhî selatu we selam re ye. Pêxember aleyhî selatu we selam dê Innel mu'min îza leqiyel mu'min feselleme aleyh we exeze biyedî fesafahu tenatheret xetayahuma kema yetenather werequş şecer. Çi keramet e! Dibî însanî mumin ku li hev rast hat, silav li hev da, dest dane destê hev, tetenaseru xetayahuma, te her ku destê xwe bilivînî merhebe li hev da, dibî gunê wan diweşin, binê pelgê daran diweşe gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ez tiştekî wer re bêjim ku hûn ji hev hez bikin, La tedxulûnel cenne hetta tu'minû. Wela tu'minu heta tehabu ela edullukum ala şeyin iza fealtumuhu tehabebtum efşu selame beynekum Efşu selame. Beynekum Pêxember aleyhî selatu weselam divê hûn dixwazin ji hev hez bikin û hezkirin nêv we de bela be we hev dibî Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Fe çiqas teqsîrî me di heqî dînî me de yî pir e wellahî. Leno însanek li yekî na hez nake berî xwe wî de dike. Silavê Xwedê lê nade, silav a Xwedê bide û teslîma Xwedê Teala ke. Bira werg ew însana ji te hez neke. Bira werg ji te xulamî ji wê hedefa te rizayê Xwedê Teala ne gelê misilmanan. Wel-derecetû thalîse indallahi gelê misilmanan qiyamul leyl. Nimîv şev gelê misilmanan. We mehma teheddethna an qiyamil leyl we ba'dun nas yetekaselûne an qiyamî salatil fecr. Hinek em qala qiyamil leyl dikin himmetî hinekan e pir e û hinek jî nimî sibê bi wan giran e. Çiqas ferq mabênî însanan de pir e. Bes Xwedê Teala dibêje hel yestewî-llezîne ye'lemûne wellezîne la ye'lemûn. Îhanî zanê û ên nizanê binî hev dibe. Vay xewel xwe diherîmnê tê nimî. Vay xewel xwe diherîmê cî germ diterikînê. Ma binî îhanî ku radikeve heta saet neh û dehî sibê hînga radibe nimî xwe dike ma binî hev dibe haşe wellahî haşe. Yeqûlullahu celle fî ulâ, Emmen huwe qânitun ânâ'el-leyli sâciden ve qâîmâ, yehzerul âxire ve yercû rehmete rabbih, qul hel yestewî'llezîne ye'lemûne wellezîne lâ ye'lemûn. Xwedê Teala dî ma ew însanî bi şev rabû sicûdê û rukû'ê dike, dua dike, ji Xwedê Teala dixwaze. Ma binî ku însanî ku haca Xwedê Teala tune ma dibe? Na wellahî nabe gelê misilmanan. Seyyidul Xelq aleyhî selatu weselam dibêje, Aleykum bi qiyamul leyl fe innehu de'bus salihîne qeblekum. Dibê win bin win bin qiyamul leyl meterkînin ew de'ba salihîn a ew însanê berî we ê hane rind riya wan e riya wan meterkînin. Ibn Hesen el-Basrî radiyallahu anhu çi dibêje ser ehlu qiyam el-leyl yeqûl hum ibadun xelew bir-Rehmanî fekesahum er-Rehmanu min nûrihî dibê ew îbad ne Xwedê Tealan ra binî ku em bê rûniştin. Yanî ku ew însanî ku bi şev rabû di rik'et nimî xwe bike bana Xwedê Tealan ke Xwedê Teala nûrî xwe dide sûfetî nûrî wî. Nûrê Xwedê Tealan dide sufetî wî. Însane mumeyez in wellahî. Sufetî wan va dinêrî kêfî te xweş dibe. Te hez dikî binêrî. Însane jî hene wellahî li cem me ne sufet va dinêrî rû wî day bêlî. Wellahî binê hev nabe hum îbadun xelew birrehmanî fekesahumur rehmanu min nûrihî. Niha tu li ser nimê sekinî Xwedê Teala nûrê xwe dide sufetî te. Wellahî yekî li dewletê ecnebî, li dewleteke ecnebî hevalekî yekî misilman bû yekî yahûdî bû, mesîhî bû. Çûne nimiya înê. Ê mesîhî got ez kel derva heyvê te bim. Got heta tu ji nimî înê derdikevî. Va qiseta şêx dibêje îslametî wî ji to bû. Bi xwe dibêje ji to em misilman bûn. Dibê ku ba'dî ew çûn nimiya înê ez jî li derva hêvê camê li derva hêvî wî bûm. Got wellahî me ew şexsa ku min dî ji camê derket nimiya înê got min dî nûrek ji sifetî wî derket. Got ew nûra hate kete dilî min. Got min cî da wanî pê va nihêrî yaxî tu berî nimê kevî va ne sûreta te bû. Sûretî te ba'dî nimê xeyra nûra ketê kî. Va heqîqeta nûra Xwedê Teala ne. Nûrê Xwedê dixwaze dilî te keve, berî sufetî te were huzûrê Xwedê Teala bisekin bi ilm û bi yeqîn û bi rica û minet gelê misilmanan. Wa em biqedînin bi va ebiyatê şi'r. Pir xweş e Elî bin Ebî Talib kerremallahu wechehû dibêje, I'mel li darin gaden ridwanu xazinuha wel caru Ehmedu wel rehmanu naşîha rehîquha yecrî fî mecarîha enharuha min lebenin musaffa we min eselin men yeşterî darel firdewsî bi rik'etin fî zelamil leylî yuhyîha. Dibêje bişuxul ji rokê re. Got Xwedê Teala bi destê xwe cinnetek ji te re lê kir. Cîranê te Muhammed aleyhî selatu weselam e. Cîranê te Muhammed aleyhî selatu weselam e. Hêngiv jî binê çayê avê dimeşê ye. Va ne ji Xwedê yî goyîhanî radikevê re ye. Hêngiv binê çayê avê dimeşê ye. Va ne ji binê îhanî goyîhanî raketiriye ye. Vayî hanî ku Xwedê Teala nas kiriye, vayî hanî ku xewê şevan xwe hêrimandiye. Gelê misilmanan va emela, va tiştana emel ne besît in, tiştekî ji me naxwaze, îbara an yeqîn billahî subhanehu we teala, fe Allahumma ec'alna mimmen yestemi'ûne el-qewle feyettebi'ûne ehseneh, Allahumma la teda'na fî xemreh we la te'xudna ala xerreh we la tec'alna minel gafilîn, aqulu qewlî hâzâ we estagfirullahel azîme lî we lekum festagfirûhu feya fewzel mustagfirîn, estagfirullah. الحمد لله عالم السر والجهر قاصم الجبابرة بالعز والقهر محصي قطرات الماء وهو يجري في النهر فضل بعض المخلوقات على بعض المتوحد بإدرار رزقه القديم فالسبق لسبقه الكريم فما قام مخلوق بحقه عالم بسر العبد وسامع نطقه ومجازيه على عيبه وذنبه وكذبه وصدقه المالك القهار فالكل في أسرار رقه الحليم الستار فالخلق في ظل رفقه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن قائدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وعبد الله حق عبادته حتى أتاه اليقين من ربه صلوات ربي وسلامه عليه أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي الخاطئة المذنبة بتقوى الله وأحثكم على طاعته وأحذركم وبال عصيانه وأستفتع بالذي وخير فخير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أخوة الإيمان والعقيدة ثلاث كفارات Gelê misilmanan me îna berê me got sê tişt gunê te pozmîş dikin, Îsbaxul wudû we întîzarus selatî ba'des selah fezalikumur ribat fezalikumur ribat Welyewm selâthun derecat yerfe'u derecatek indallahi subhanehu we teala Hîr jî sê tişt derecê te li cem Xwedê Teala radikin. Eşya'un la tetetallabu minna illa qelilen minel amel. Ma hiye linesma' min habibillahi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Yequlul habibu sallallahu aleyhi ve sellem, İnne fil cenneti gurafen yura zahiruha min batiniha ve batinuha min zahiriha. E'addallahu limen. Dê Pêxember aleyhî selatû weselam gelê misilmanan dibêje, Înne fîl cennetî gurafen, Di cinnetê de hinek gurf hene, mal hene, ser û binî xwe gij hev ve dixewinin. Limen hiye ya Resûlallah? Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Limen at'ame ta'am we efşe selam we salla bil-leyli wen-nasu niyam. Dibê van cenneta ji kê re? Dibê ku îhanî nan da feqîran û îhanî silav li kê da kê nas kir û kê nas nekir silav lê da û îhanî bi şevê nîşev rabû nimî kir. Ît'amut-ta'am gelê misilmanan Inne ît'amut-ta'am amelun min a'zamil qurubat we a'zamul hesenat. Qale Nebiyyu sallallahu aleyhi we sellem. Li Suheyb radiyallahu anhu xiyarukum men at'ame ta'am. Dibê Pêxember aleyhî selatu we selam Suheyb ra got sehabiya kira got ku ê hanî nêv we dayî rindî şebab ku ew yê hanî ku feqîrekî bi nan bike. Yetîmekî bi nan bike. Yekî mihtac bi nan kir ewa Pêxember aleyhî selatu we selam dibê ew însanê ku ti emel binî wî ji emelî çêtir tune. Umer dibê radiyallahu anhu dibê çi? Zukire lî ennel a'male tetebaha ey tetefaxer. Dibê Umer dibêje, Dê min bihîstê ku enno a'malê binî ademan gişkî tetefaxer. Binî guna însanek ji însanek dibê ez te çêtir im. Emel dibê rê qiyametê gişkî dibêjin, ew dibê ez ê rind im, ew dibê te we rind im. Feteqûlu sedeqe ene efdelukum. Feteqûlu sedeqe ene efdelukum. Dibê sedeqe dibê ez ê hanî ser gişkiya re me gelê misilmanan. Ve mehma qelle ve seğur fe innehu yuazzim indallahi subhanehu ve teala hîne tashibuhu niyyetu salihe. Gelê misilmanan welew luqmak bû, welew xurmak bû bes bi şert en yekûne niyyeteke saliheten lillahi subhanehu ve teala en la yekûne fîha medhun ve senâun minen nas. Yanî bira ne rê balê te. Ino emel çiqas çûke li cem te bes dibe li cem Xwedê Teala mezin bê. Welew Pêxember aleyhî selatu weselam dê luqmak bê. Welew temra ku hîne yeshebuha niyyetu salîhe. Wê çaxê niyetê dilî te, meqsedê dilî te ino rizayê Xwedê Teala bû, ew luqmê te, ew xurmê te li cem Xwedê Teala qasî cebelekî. Em bibîsin Pêxember aleyhî selatu weselam çi dibêje? Dibê Innallah le yurebbi li ehedikum temre we luqme, temre we luqme, kema yurebbi ehedukum fuluwe ey fasîle ey sigarul xeylî wel îbil. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Wan ji to nolî hêştirekî çûk xwedî dikin, zarekî çûk tiştekî heywanekî xwedî dikin, mezin dikin û dê dikişînin. Dî Xwedê Teala welew wê qiyametê de te welew xurmak dabe bûy Xwedê Teala welew luqmak, nanek, dabe feqîrekî, yetîmekî, dibê Xwedê Teala ji te re dide ser hev di. Binê ku tu perê xwe dikî bengê ji roke teng re dihêlînî, ew luqmê tu li dinyayê feqîrekî dî. Sêwiyak bû, yetîmek bû, cîranekî te bû, heqî nî li cem tune bû. Te dayekê Xwedê Teala ji te re dide ser hev, dike bengê Xwedê Teala dem bengê dinê. Bengê dinê tu jê kaş dikî xelas dibe. Li wê dinê ku tu darî tu dinêrî, Ya Reb min luqmak da, Ya Reb min xurmak da vaj min re ji gişkî ku da. Wê Xwedê Teala min te re bêje ente teteamelu ma'el kerîm. Ti bi min re dişixulî bi Xwedê Teala re, ne bi mexlûqan re. Te luqmak da min ez kê hezar taqî li te vegerînime. Gelê misilmanan Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kullu mri'in fî zilli sedeqetihî yewmel qiyame. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Her însanek rê qiyametê sê sedeqê xwe de rûniştî. Sê sedeqê xwe de rûniştiye. Sehabiyekî ba'dema semi'a hazel kelam min Habîbillahî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fekâne lâ yuhti'uhu yewmun illa tasaddaqa bi ke'ketin ew basala. Sehabiyekî cem Muhammed aleyhi selatu ve selam rûnişt. Got ba'dî va kelamê Pêxember bîst aleyhi selatu ve selam ino her însanek rê qiyametê yewme tednu şemsu min ru'usil xelaiq. Allahumma esturna yewmel qiyame ya Rab. Xwedê Teala li hifze me bike rû gihîştî mêjî di hindir de dikele ew însana sê sedeqeyê Xwedê rûniştî. Wî sehabî be'dî va kelama 20, Kâne lâ tuxti'uhu yewmun illa tasaddaqa bi ke'ke, yanî zemanê wî yanî zemanê wî zemanî nanek derdixist rû rû û pîvazek derdixist bûyî Xwedê Teala sebî çi hesabê rê qiyametê kir. Xwedê Teala dibî, Yut'imûne t-ta'ame ala hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîra înnemâ nut'imukum liwechhillah. Înnemâ nut'imukum liwechhillah, Va sedeqa, va rindiya, va tiştê em dikin ne li hêvê mexlûqekî me ku methe me kin. Em dikin sebî xatirî wayî, sebî xatirî cennetî wayî. Gelê misilmanan gelek însan hene dibê heqê nên jî cem te nebin. Dibê tiştek pere jî cem te nebin. Rabbuna la yukellifu nefsen illa wus'aha fe in lem yekun ledeyke malun wela ta'am. Pêxember aleyhî selatu weselam dî, Fetebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Tew tiştekî te tune ha. Tew tiştekî nakî, tebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Te însanek dî, rû wek ken, ehlen we sehlen, aleykum esselam we rehmetullahî we berekatuh, bi wechên mubtesim, wechekî wî xweş, sifetî birê xwe yê misilman da biken. Fî tebessumuke fî wecî exîke sedeqa, fî kullî tekbîretin sedeqa, fî kullî tehmîdetin sedeqa, fî kullî tehlîletin sedeqa. Dînî me xêr e pir e. Bilivî dû bi xêr te re dimeşê, bes ka ku însanê vê ecrî gîkto bike gelê misilmanan. Ve îfşaus selam. Yeqûlullahu subhanehu ve teala, Ve îzâ huyîtum bi. Feheyyu bi ehseni minha ew rudduha. Xwedê Teala dibê yekî ku silavek li wer da, silavê yan binî û vegerîn yan ji wî çêtir vegerînin. Silava silava Îslamê a li cem Xwedê Teala emre Pêxember eleyhî selatu weselam gotî bêjin, Esselamu eleykum we rahmetullahî we berekatuh. Va silava Îslametê gelê misilmanan ne sebah el xeyr, ne ku kelamê me cem ecnebiyan anî, cem kafiran anî, selamun minallah, li cem Xwedê Tealan emre Hebîbullah ku enu me re bêje silava Xwedê, Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Yan çiqas ecrekî pir e em bimeşin û xêr bi me re dimeşê. Û va sewaba gişkî ne ji kesî re ji ummetê Muhammed aleyhî selatu we selam re ye. Pêxember aleyhî selatu we selam dê Innel mu'min îzâ leqiyel mu'min feselleme aleyh we exeze biyedî fesafehû tenâseret xetayâhumâ kemâ yetenâseru weraqu şecer. Çi keramet e! Dibê însanî mumin ku li hev rast hat, silav li hev da, dest dane destê hev, tetenaseru xetayahuma, tu her ku destê xwe bilivînî merhebe li hev da, dibê gunê wan diweşin, binê pelgê daran diweşin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ez tiştekî wer re bêjim ku hûn ji hev hez bikin, La tedxulûnel cenne hetta tu'minû. Wela tu'minu heta tehabu ela edullukum ala şeyin iza fealtumuhu tehabebtum efşu selame beynekum Efşu selame beynekum Pêxember aleyhî selatu weselam divê hûn dixwazin ji hev hez bikin û hezkirinê xwe de bela be we hev dibî Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Fe çiqas teqsîrî me di heqê dînî me de yî pir e wellahî. Lano însanek li yekî na hez nake berî xwe wî de dike. Silavê Xwedê lê nade, silav a Xwedê bide û teslîma Xwedê Teala ke. Bira werg ew însana ji te hez neke. Bira werg ji te xulamî ji wê hedefa te rizayê Xwedê Teala ne gelê misilmanan. Welderecetu thalîse indallahi gelê misilmanan qiyamul leyl. Nimî bi şev gelê misilmanan. Ve mehma tehaddethna an qiyamil leyl ve ba'dun nas yetekaselûne an qiyamî salatil fecr. Hinek em qala qiyamil leyl dikin himmetî hinekan e pir e û hinek jî nimî sibê bi wan giran e. Çiqas ferq mabênî însanan de pir e. Bes Xwedê Teala dibêje hel yestewî llezîne ye'lemûne wellezîne la ye'lemûn. Îhanî zane û ên nizane bînî hev dibe. Vay xewel xwe diherîmnê tê nimî. Vay xewel xwe diherîmê cî germ diterikînê. Ma bînî îhanî ku radikeve heta saet neh û dehî sibê hînga radibe nimî xwe dike ma bînî hev dibe haşe wellahî haşe. Yeqûlullahu celle fî ulâ, Emmen huwe qânitun ânâ'el leyli sâciden ve qâîmâ, yehzerul âxire ve yercû rehmete rabbih, qul hel yestewîllezîne ye'lemûne wellezîne lâ ye'lemûn. Xwedê Teala dî ma ew însanî bi şev rabû sicûdê û rukû'ê dike, dua dike, ji Xwedê Teala dixwaze, Ma binê ku însanî ku haca Xwedê Teala tune ma dibe? Na wellahî nabe gelê misilmanan. Seyyidul Xelq aleyhî selatu weselam dibêje, Aleykum bi qiyamul leyl fe innehu de'bus salihîne qeblekum. Dibê win bin win bin qiyamul leyl meterkînin ew de'ba salihîn a ew însanê berî we êhane rind riya wan e riya wan meterkînin. Ibn Hesen el-Basrî radiyallahu anhu çi dibêje ser ehlu qiyam el-leyl yeqûl hum îbadun xelew bir-Rehmanî fekesahum er-Rehmanu min nûrihî dibê ew îbad ne Xwedê Tealan ra bînî ku em bê rûniştin. Yanî ku ew însanî ku bi şev rabû di rik'et nimî xwe bike bana Xwedê Tealan ke Xwedê Teala nûrî xwe dide sufetî nûrî wî. Nûrî Xwedê Tealan dide sufetî wî. Însane mumeyez in wellahî. Sufetî wan va dinêrî kêfî te xweş dibe. Te hez dikî binêrî. Însane jî hene wellahî li cem me ne sufet va dinêrî rû wî day bêlî. Wellahî binê hev nabe hum îbadun xelew birrehmanî fekesahumur rehmanu min nûrihî niha tu li ser nimê sekinî Xwedê Teala nûrê xwe dide sifetî te. Wellahî yekî li dewletê ecnebî li dewleteke ecnebî hevalekî yekî misilman bû yekî yahûdî bû mesîhî bû çûne nimiya înê ê mesîhî got ez kel derva hêvê te bim. Got heta tu ji nimînê derdikevî. Va qiseta şêx dibêje îslametî wî ji to bû. Bi xwe dibêje ji to em misilman bûn. Dibê got be'dî ew çûn nimîyayîne ez jî li derva hêvê camê li derva hêvî wî bûm. Got wellahî me ew şexsa got min dî ji camê derket nimîyayîne got min dî nûrek ji sifetî wî derket. Got ew nûra hate kete dilî min. Got min cî da wanî pê va nihêrî. Yaxî tu berî nimê kevî va ne sûreta te bû. Sûretî te be'dî nimê xeyra nûra ketê kî. Va heqîqeta nûra Xwedê Teala ne. Nûrê Xwedê dixwaze dilî te keve. Berî sûfetî te were huzûrê Xwedê Teala bisekin bi ilm û bi yeqîn û bi rica û minet gelê misilmanan. Wa em biqedînin bi va ebiyatê şi'r. Pir xweş e Elî bin Ebî Talib kerremallahu wecheh dibêje, I'mel li darin geden ridwanu xazinuha wel caru Ehmedu wel rehmanu naşîha rehîquha yecrî fî mecarîha enharuha min lebenin musaffa we min eselin men yeşterî darel firdewsî bi rik'etin fî zelamil leylî yuhyîha. Dibêje bişuxul ji rokê re. Got Xwedê Teala destê xwe cinnetek ji te re lê kir. Cîranê te Muhammed aleyhî selatu we selam e. Cîranê te Muhammed aleyhî selatu we selam e. Hêngiv jî binê çayê avê dimeşê ye. Va ne ji Xwedê ku îhanî radikevê re ye. Hêngiv binê çayê avê dimeşê ye. Va ne ji binê îhanî ku îhanî raketiriye ye. Va îhanî ku Xwedê Teala nas kiriye. Va îhanî ku xewê şevan xwe hêrimandiye. Gelê misilmanan va emela, va tiştana emel ne besît in, tiştekî ji me naxwaze, îbara an yeqîn billahî subhanehu we teala, fe Allahumma ec'alna mimmen yestemi'ûne el-qewle feyettebi'ûne ehseneh, Allahumma la teda'na fî gamreh we la te'xudna ala garreh we la tec'alna minel gafilîn, aqulu qewlî hâzâ we estagfirullahel azîme lî we lekum festagfirûhu feya fewzel mustagfirîn, estagfirullah. الحمد لله عالم السر والجهر قاصم الجبابرة بالعز والقهر محصي قطرات الماء وهو يجري في النهر فضل بعض المخلوقات على بعض المتوحد بإدرار رزقه القديم فالسبق لسبقه الكريم فما قام مخلوق بحقه عالم بسر العبد وسامع نطقه ومجازيه على عيبه وذنبه وكذبه وصدقه المالك القهار فالكل في أسرار رقه الحليم الستار فالخلق في ظل رفقه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن قائدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وعبد الله حق عبادته حتى أتاه اليقين من ربه صلوات ربي وسلامه عليه أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي الخاطئة المذنبة بتقوى الله وأحثكم على طاعته وأحذركم وبال عصيانه وأستفتع بالذي وخير فخير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أخوة الإيمان والعقيدة ثلاث كفارات Gelê misilmanan me îna berê me got sê tişt gunê te pozmîş dikin, Îsbaxul wudû we întîzarus selatî be'des selah fezalikumur ribat fezalikumur ribat we liyewm selâthun derecat yerfe'u derecatek indallahi subhanehu we teala Hîr jî sê tişt derecê te li cem Xwedê Teala radikin. Eşya'un la tetetallabu minna illa qelilen minel amel. Ma hiye linesma' min habibillahi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Yekulul habibu sallallahu aleyhi ve sellem, İnne fil cenneti gurafen yura zahiruha min batiniha ve batinuha min zahiriha. E'addallahu limen. Dê Pêxember aleyhî selatu we selam gelê misilmanan dibêje, Înne fîl cennetî gurafen, Di cinnetê de hinek gurf hene, mal hene, ser û binî xwe gij hev ve dixewinin. Limen hiye ya Resulallah? Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Limen at'ame at-ta'am ve afşe selam ve salla bil-leyli wen-nasu niyam. Dibê van cenneta ji kê re? Dibê ku îhanî nan da feqîran û îhanî silav li kê da, kê nas kir û kê nas nekir silav lê da û îhanî bi şevê nîşev rabû nimî kir. Ît'am ut-ta'am gelê misilmanan Inne ît'am ut-ta'am amelun min a'zamil qurubat ve a'zamul hasenat. Qale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem li Suheyb radiyallahu anhu Xiyarukum men at'ame at-ta'am. Dibê Pêxember aleyhi selatu ve selam Suheyb ra got sehabiya kira got ku ê hanî nêv we dayî rindî şebab ku ew yê hanî ku feqîrekî bi nan bike. Yetîmekî bi nan bike. Yekî mihtac bi nan kir, ewa Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ew însanê ku ti emel binî wî ji emelî çêtir tune. Umer dibê radiyallahu anhu dibê çi? Zukire lî ennel a'male tetebaha ey tetefaxer. Dibê Umer dibêje, Dê min bihîstê ku eno e'malê binî Ademan gişkî tetefaxer, binî guna însanek ji însanek dibê ez te çêtir im. Emel dibê rê qiyametê gişkî dibêjin, ew dibê ez ê rind im, ew dibê te we rind im, feteqûlu sedeqe ene efdelukum. Feteqûlu sedeqe ene efdelukum, dibê sedeqe dibê ez ê hanî ser gişkiya re me gelê misilmanan. Ve mehma qelle ve sexur feinnehu yuazzim indallahi subhanehu ve teala hîne teshibuhu niyyetu salihe. Gelê misilmanan welew luqmak bû, welew xurmak bû bes bi şert, En yekûne niyeteke saliheten lillahi subhanehu ve teala, en la yekûne fîha medhun ve senâun minen nas. Yanî bira nerê balê te. Eno emel çiqas çûke li cem te bes dibe li cem Xwedê Teala mezin be. Welew Pêxember aleyhî selatu ve selam dê luqmak be. Welew temre ku hîne yeshebuha niyyetu salihe. Wê çaxê niyetê dilî te, meqsedê dilî te eno rizayê Xwedê Teala bû, ew luqmê te, ew xurmê te li cem Xwedê Teala qasî cebelekî. Em bibîsin Pêxember aleyhî selatu we selam çi dibêje? Dibê Innallah le yurebbî li ehedikum temre we luqme, temre we luqme. Kema yurebbî ehedukum fuluwe ey fasîle ey sigarul xeylî wel îbil. Pêxember aleyhî selatu we selam dibêje, Wan ji to nolî hêştirekî çûk xwedî dikin, zarekî çûk tiştekî heywanekî xwedî dikin mezin dikin û dê dikişînin. Dê Xwedê Teala welew wê qiyametê de te welew xurmak dabe bûy Xwedê Teala, welew luqmak, nanek dabe feqîrekî, yetîmekî, Dibê Xwedê Teala ji te re dide ser hev di. Binê ku tu perê xwe dikî bengê ji roke teng re dihêlînî, ew luqmê tu li dinyayê feqîrekî dî. Sêwiyak bû, yêtîmek bû, cîranekî te bû, heqî nê li cem te nebû, te dayekî Xwedê Teala ji te re dide ser hev, dike bengê Xwedê Teala dem bengê dinê. Bengê dinê tu jê kaş dikî xelas dibe. Li wê dinê ku tu darî tu dinêrî, Ya Reb min luqmak da. Ya Reb min xurmak da vaj min re ji gişkî ku da. Wê Xwedê Teala min te re bêje ente teteamelu ma'el kerîm. Ti bi min re dişixulî bi Xwedê Teala re ne bi mexlûqan re. Te luqmak da min ez kê hezar taqî li te vegerînime. Gelê misilmanan Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Kullu mri'in fî zilli sedeqetihî yewmel qiyame. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Her însanek rê qiyametê sê sedeqê xwe de rûniştî. Sê sedeqê xwe de rûniştiye. Sehabiyekî ba'dema semi'a hazel kelam min Habîbillahî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fekâne lâ yuhti'uhu yewmun illa tasaddaqa bi ke'ketin ew basala. Sehabiyekî cem Muhammed aleyhi selatu ve selam rûnişt. Got ba'dî va kelamê Pêxember bîst aleyhî selatu ve selam ino her însanek rê qiyametê yewme tednu şemsu min ruûsil xelaiq. Allahumma sturna yewmel qiyame ya Rab. Xwedê Teala li hifze me bike rû gihîştî mêjî di hindir de dikele ew însana sê sedeqeyê Xwedê rûniştî. Wî sehabî ba'dî va kelama 20. Kane la tuxti'uhu yewmun illa tasaddaqa bi ka'ke. Yanî zemanê wî yanî zemanê wî zemanî nanek derdixist rû rû û pîvazek derdixist bûyî Xwedê Teala. Sebî çi hesabê rê qiyametê kir. Xwedê Teala dibî yut'imûne ta'ame ala hubbihi miskînen we yetîmen we esîra innema nut'imukum liwechhillah. Innema nut'imukum liwechhillah Va sedeqa, va rindiya, va tiştê em dikin ne li hêvê mexlûqekî me ku methe bikin. Em dikin sebî xatirî wayî, sebî xatirî cennetî wayî. Gelê misilmanan gelek însan hene dibê heqê nên jî cem te nebin. Dibê tiştek pere jî cem te nebin. Rabbuna la yukellifu nefsen illa wus'aha fe in lem yekun ledeyke malun wela ta'am. Pêxember aleyhî selatu weselam dî, Fetebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Tew tiştekî te tune ha. Tew tiştekî nakî, tebessumuke fî wechî exîke sedeqa. Te însanek dî, rû wek ken, ehlen we sehlen, aleykum esselam we rehmetullahî we berekatuh, bi wechên mubtesim, wechekî wî xweş, sifetî birê xwe yê misilman da biken. Fî tebessumuke fî wecî exîke sedeqa. Fî kullî tekbîretin sedeqa. Fî kullî tehmîdetin sedeqa. Fî kullî tehlîletin sedeqa. Dînî me xêr e pir e. Bilivî du bi xêr te re dimeşê. Bes ka ku însanê vê ecrî gîkto bike gelê misilmanan. Ve îfşaus selam. Yeqûlullahu subhanehu ve teala, Ve îzâ huyîtum bi tehiyyetin feheyyû bi ehseni minhâ ew ruddûhâ. Xwedê Teala dibê yekî ku silavek li wer da, silavê yan binî î wî vegerîn yan ji wî çêtir vegerînin. Silave, silava Îslamê a li cem Xwedê Teala emre Pêxember aleyhî selatu we selam gotî bêjin, Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Va silava îslametê gelê misilmanan ne sebah el xeyr, ne ku kelamê me cem ecnebiyan anî, cem kafiran anî, selamun minallah, li cem Xwedê Tealan emre Hebîbullah ku enu me re bêje silava Xwedê, Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Yan çiqas ecrekî pir e em bimeşin û xêr bi me re dimeşê. Û va sewaba gişkî ne ji kesî re ji ummetê Muhammed aleyhî selatu we selam re ye. Pêxember aleyhî selatu we selam dê Innel mu'min îza leqiyel mu'min feselleme aleyh we exeze biyedî fesafehu tenatheret xetayahuma kema yetenather werequ şecer. Çi keramet e! Dibê însanî mu'min ku li hev rast hat, silav li hev da, dest dane destê hev, tetenaseru xetayahuma, tu her ku destê xwe bilivînî merhebe li hev da, dibê gunê wan diweşin, binê pelgê daran diweşin gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ez tiştekî wer re bêjim ku hûn ji hev hez bikin, La tedxulûnel cenne hetta tu'minû. Wela tu'minu heta tehabu ela edullukum ala şeyin iza fealtumuhu tehabebtum efşu selame beynekum Efşu selame beynekum Pêxember aleyhî selatu weselam divê hûn dixwazin ji hev hez bikin û hezkirin nêv we de bela be we hev dibî Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Fe çiqas teqsîrî me di heqê dînî me de yî pir e wellahî. Lano însanek li yekî na hez nake berî xwe wî de dike. Silavê Xwedê lê nade, silav a Xwedê bide û teslîma Xwedê Teala ke. Bira werg ew însana ji te hez neke. Bira werg ji te xulamî ji wê hedefa te rizayê Xwedê Teala ne gelê misilmanan. Welderecetu thalîse indallahi gelê misilmanan qiyamul leyl. Nimî bi şev gelê misilmanan. Ve mehma tehaddesna an qiyamil leyl ve ba'dun nas yetekaselûne an qiyamî salatil fecr. Hinek em qala qiyamil leyl dikin himmetî hinekan e pir e û hinek jî nimî sibê bi wan giran e. Çiqas ferq mabênî însanan de pir e. Bes Xwedê Teala dibêje hel yestewîllezîne ye'lemûne wellezîne la ye'lemûn. Îhanî zane û ên nizane bînî hev dibe. Vay xewel xwe diherîmnê tê nimî. Vay xewel xwe diherîmê cî germ diterikînê. Ma bînî îhanî ku radikeve heta saet neh û dehî sibê hînga radibe nimî xwe dike ma bînî hev dibe haşe wellahî haşe. Yeqûlullahu celle fî ulâ, Emmen huwe qânitun ânâ'el leyli sâciden ve qâîmâ, yehzerul âxire ve yercû rehmete rabbih, qul hel yestewîllezîne ye'lemûne vellezîne lâ ye'lemûn. Xwedê Teala dî ma ew însanî bi şev rabû. Sicûdê û rukûê dike, dua dike, ji Xwedê Teala dixwaze. Ma binê ku însanî ku haca Xwedê Teala tune ma dibe? Na wellahî nabe gelê misilmanan. Seyyidul Xelq aleyhî selatu weselam dibêje, Aleykum bi qiyamul leyl fe innehu de'bus salihîne qeblekum. Dibê win bin win bin qiyamul leyl meterkînin. Ew de'ba salihîn a, ew însanê berî we ê hane rind riya wan e riya wan meterkînin. Ibn Hesen el-Basrî radiyallahu anhu çi dibêje ser ehlu qiyamil leyl yeqûl hum îbadun xelew bir-Rehmanî fekesahumur-Rehmanu min nûrihî dibê ew îbad ne Xwedê Tealan ra bînî ku em bê rûniştin. Yanî ku ew însanî ku bi şev rabû di rik'et nimî xwe bike bana Xwedê Tealan ke Xwedê Teala nûrî xwe dide sûfetî nûrî wî. Nûrî Xwedê Tealan dide sûfetî wî. Însan e mumeyez in wellahî. Sûfetî wan va dinêrî kêfî te xweş dibe. Te hez dikî binêrî. Însan e jî hene wellahî li cem me ne sûfet va dinêrî rû wî day bêlî. Wellahî binê hev nabe hum îbadun xelew birrehmanî fekesahumurrehmanu min nûrihî. Niha tu li ser nimê sekinî Xwedê Teala nûrê xwe dide sifetî te. Wellahî yekî li dewletê ecnebî, li dewleteke ecnebî hevalekî yekî misilman bû yekî yahûdî bû, mesîhî bû. Çûne nimiya înê. Ê mesîhî got ez kel derva hêviyê te bim. Got heta tu ji nimî înê derdikevî. Va qiseta şêx dibêje îslametî wî ji to bû. Bi xwe dibêje ji to em misilman bûn. Dibê ku ba'dî ew çûn nimiyayîne ez jî li derva hêvê camê li derva hêvî wî bûm. Got wellahî me ew şexsa got min dî ji camê derket nimiyayîne got min dî nûrek ji sifetî wî derket. Got ew nûra hate kete dilî min. Got min cî da wanî pê va nihêrî. Yaxî tu berî nimê kevî va ne sûreta te bû. Sûretî te ba'dî nimê xeyra nûrek ketê kî. Va heqîqeta nûra Xwedê Teala ne. Nûrê Xwedê dixwaze dilî te keve. Berî sufetî te were huzûrê Xwedê Teala bisekin bi ilm û bi yeqîn û bi rica û minet gelê misilmanan. Wa em biqedînin bi va ebiyatê şi'r. Pir xweş e Elî bin Ebî Talib kerremallahu wechehu dibêje, I'mel li darin geden ridwanu xazinuha wel caru Ehmedu wel Rehmanu naşîha rehîquha yecrî fî mecarîha enharuha min lebenin musaffa we min eselin men yeşterî darel firdewsî bi rik'etin fî zelamil leylî yuhyîha. Dibêje bişuxul ji rokê re. Got Xwedê Teala destê xwe cinnetek ji te re lê kir. Cîranê te Muhammed aleyhî selatu we selam e. Cîranê te Muhammed aleyhî selatu we selam e. Hêngiv jî binê çayê avê dimeşê ye. Va ne ji Xwedê ku îhanî radikevê re ye. Hêngiv binê çayê avê dimeşê ye. Va ne ji binê îhanî ku îhanî raketiriye ye. Va îhanî ku Xwedê Teala nas kiriye. Va îhanî ku xewê şevan xwe hêrimandiye. Gelê misilmanan va emela, va tiştana emel ne besît in, tiştekî ji me naxwaze, îbara an yeqîn billahî subhanehu we teala, fe Allahumma ec'alna mimmen yestemi'ûne el-qewle feyettebi'ûne ehseneh, Allahumma la teda'na fî gamreh we la te'xudna ala garreh we la tec'alna minel gafilîn, aqulu qewlî hâzâ we estagfirullahel azîme lî we lekum festagfirûhu feya fewzel mustagfirîn, estagfirullah.